Dé bhur mbeathasa anso go Dúrlas Éile don chluiche leathcheannais na Mumhan idir mionúirí Thiobraid Árann agus Corcaigh tráthnóna. An tráthnóna fachta fuar agus scamallach anso agus ní dóigh liom go bhfada uainn anois an báisteach chomh maith. Gan dabht is cluiche leathcheannais é seo agus ní bheidh aon dara seans ag an dhá fhoireann anso amuigh ar an bpáirc tráthnóna. Ag féachaint ar na foirne, tosnóimid leis an fhoireann baile Thiobraid Árann agus an fhoireann amach chun páirce anso ag bainisteoir an fhoireann John McNamara. Ag féachaint orthu, tá Peter Boland istigh sa chúl arís tráthnóna le Cillian Ryan istigh mar lánchúlaí arís aige. Sé Billy Tierney an captaen atá ag caitheamh geansaí uimhir 6 tráthnóna agus é sa líne leathchúil chomh maith. Tá Michael O'Reilly curtha le chéile le Seán Lewis ar chomh maith amuigh i lár na páirce tráthnóna agus chun tosaigh tá Joey Quinn agus Emmet Bonner arís sna cúinní ainmnithe ag an mbainisteoir. Dos na cuairteoirí Corcaigh tráthnóna, bhuel, bhí bua mór acu an tseachtain seo caite i gcoinne Chiarraí thíos ansan i bPáirc Uí Chaoimh le 2-12 le 0-14. Bua mór ansan don fhoireann san agus, bhuel, tá amach chun páirce arís leis an foireann chéanna. Tá Billy Curtin istigh sa chúl tráthnóna arís acu le Frank Hurley istigh mar lánchúlaí agus táim ag féachaint arís ar Gearóid Daly ag taobh suas thíos ansan. An-imreoir caide is ea é seo. Sin é leaschaptaen an fhoireann gan dabht. Amuigh i lár na páirce beidh Mark O'Brien chomh maith le Mark Hetherington, bhíodar le chéile an tseachtain seo caite chomh maith agus beirt atá chun tosaigh anois, caithfear súil a choimeád orthu so, Dara Sheedy agus Seán Coakley, cad é mar chluiche a bhí ag an mbeirt acu san thíos i bPáirc Uí Chaoimh an tseachtain seo caite agus na scóranna ag imeacht isteach go héasca dóibh chomh maith. Gach aon rud nach mór réidh anois amuigh ar an bpáirc anso i nDúrlas Éile agus réiteoir an lae inniu Donncha Ó Ceallaigh, tá sé sásta go maith go bhfuil gach aon rud nach mór réidh aige. Táim ag féachaint tríd an liosta ansan aige ar an réiteoir atá ar an líne aige, sé Eoin Ó Muircheartaigh an Daingean thíos i gCiarraí ansan is ea é sin. Beidh Niall Quinn, Aaron Hogg chomh maith aige agus ag na maoir cúil Chris Kenny, Rob Whelan, Kieran Guna agus Brian Stapleton le chéile agus ní fada uainn an caitheamh isteach anois anso. An dhá fhoireann anso réidh agus, bhuel, féachaint síos ar an chlár anso, ceithre chluiche imeartha go dtí so ag Thiobraid Árann agus seasfaidh sé sin dóibh tráthnóna gan dabht. Bhí bua maith acu i gcoinne Luimnigh sa chéad bhabhta, 1-11 le 0-7. Agus, bhuel, sa bhabhta deireanach, chas Luimneach an toradh sin síos suas mar bhuadar 1-9 le 1-6 agus sin é an toradh a thug anso go dtí tráthnóna iad i gcoinne Corcaigh gan dabht. Corcaigh níl ach cluiche amháin buaite acu san, 2-12 i gcoinne Ciarraí an tseachtain seo caite, 0-14 aige na cuairteoirí thíos i bPáirc Uí Chaoimh ansan agus bhí ana-thaispeántas acu tráthnóna Dé Céadaoin seo caite ansan. Bhuel. Bhíos ag féachaint tríd na scóranna a bhí scríte síos agam an tráthnóna sin. Bhuel, an-chuid scóranna ag teacht ó Dara Sheedy a bhí seasta ar an ndaichead slat agus Seán Coakley, fear eile a bhí ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. An-chluiche ag an mbeirt acu san agus an-obair déanta chomh maith i lár na páirce ag Mark O'Brien. D'imir sé sin go maith chomh maith. Denis Ó Mileáin, tháinig sé isteach sa chluiche sa darna leath agus bhí an-thaispeántas aige siúd chomh maith. Táimid seasamh anois. Amhrán a bhíonn glaoite anseo. Agus amhrán a bhíonn seinnte anseo i nDúrlas Éile agus an pháirc ag féachaint go hiontach ar fad agus, bhuel, an dhá fhoireann ag imeacht tríd an cúpla rud deireanach le déanamh acu, cúpla rud déanach chun a bheith ullamh don gcluiche seo. Táimid ag súil le cluiche mór anseo. Thiobraid Árann, tá cúpla bua maith acu sa chraobh i mbliana. Bhuel, bhí bua maith acu i gcoinne Port Láirge anseo, 3-18 le 1-3. An-scór curtha suas an tráthnóna sin acu agus bhí bua acu i gcoinne Contae an Chláir chomh maith, 0-12 le 0-8. Is tá siad breá ábalta na scóranna a dh'fháilt má théann an liathróid isteach. Is bhuel, níl mórán fianaise anseo againn chun a rá conas a bheidh ag Corcaigh tráthnóna. Níl ach cluiche amháin imeartha acu ach cluiche maith a bhí acu an tráthnóna san. Agus bhuel, cífimid anois cad a thitfidh amach ar an bpáirc tráthnóna. Corcaigh ag imeacht isteach sna háiteanna amuigh ar an bpáirc. Táim ag faire timpeall anois. Bhfuil aon athrú déanta? Ní dóigh liom go bhfuil aon athrú déanta ag Corcaigh ar an gclár tráthnóna. Tiobraid Árann, táim fós ag faire ansan na huimhreacha. Deacair a dhóthain é sin a fheiscint an tráthnóna chomh maith leis an bán sin ag imeacht isteach ar an ngeansaí buí ach cífimid conas a bheidh againn. Caitheamh in airde anois, ní fada uainn. Báireoir amach suas na páirce anseo. Címid uimhir a sé ag imeacht isteach ansan. Gearóid Daly, cífimid cé a bheidh á phiocadh suas mar imreoir an-mhaith nuair a théann sé chun cinn gan dabht. Réiteoir an lae inniu anois, Donncha O'Callaghan, breá réidh anois chun an liathróid a chaitheamh isteach tráthnóna. Ag faire timpeall, bainistíocht réidh, agus gach aon rud sásta, an maor líne ana-shásta chomh maith, is ní fada uainn anois an caitheamh isteach tráthnóna, caithfear an uaireadóir a dh'fháilt anso agus tús a chur leis. Beirt fágtha istigh ag tosach an chluiche ag Corcaigh anso. Tim Coakley fágtha istigh ansan ach an chéad liathróid buaite ag Tiobraid Árann, cic saor géillte ansan. Seilbh go maith déanta go maith ansan aige Michael Conlon, é ag caitheamh uimhir 7 leis na bróga bán thuas ansan ach é, bhuel, thosnaigh sé ar an ndaichead slat, ait go leor é sin a fheiscint ach cífimid cá raghaidh sé. Seilbh ag Tiobraid Árann anois, tá siad ag teacht amach, tá mé ag féachaint istigh, tá triúr fágtha istigh acu. Tá siad ag imeacht anois chun cúpla scór a dh'fháilt anso más féidir leo. Tá sé trasna na páirce anso duine éigin saor anois anso agus arís tá Conlon thíos anso idir taobh líne, tá sé ag lorg na liathróide, fear amháin istigh sa chúinne anois, caithfear seilbh a thabhairt dó. Seans acu anois rud éigin a dhéanamh Thiobraid Árann. Ronan Myles trasna a raghaidh siad, uimhir 15 anois ar a dhrom ansan ag Emmet Bonner é tagtha amach fén ghort agus cic saor géillte ansan ag Sheedy do Chorcaigh agus bhuel beidh seans ag Thiobraid Árann anois más féidir leo bróig a chur leis seo. Ceann deacair gan dabht. Nach mór 50 slat amach ón mbáide, cífimid cad a dhéanfaidh sé, an raghaidh sé ag gearradh nó an scaoilfidh sé féig. Níl mórán gaoth anso tráthnóna, tá pé gaoth atá ann, tá sé ag cabhrú leo. Raghaidh siad siar, Billy Tierney, captaen an fhoireann, gheobhaidh sé an liathróid thar n-ais arís. 45 slat amach ón mbáide anois, an féidir leis socrú síos? Seo chugainn anois an fhoireann baile anso, ag triail socrú agus scór a dh'fháilt, tá siad ag gearradh tríd anso, ana-ghearradh déanta ansan acu. Teacht siar arís. Tomhaiste go maith leis an imirt sa chéad cúpla neomat anso Thiobraid Árann an fhoireann baile. Seo chugainn Tierney anois ag imeacht ar an ionsaí. Bhfuil ciotóig aige? Tá sé ag imeacht isteach leis an dorn. Cosantóirí Chorcaí ag déanamh go maith. Bhí mí-ádh leo ansan. Bhí sé sin nách mór thar n-ais acu. Ach arís tá na cosantóirí ag déanamh go maith anso. Gan aon chic saor a ghéilleadh istigh ansan. Tá Tiobraid Árann ag lorg scór anso. Roimh chic saor ansan ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Scaoilfidh siad féig anso. Ceann san ag crochadh. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. An báideoir Curtin ag teacht amach. Dainséar ag baint leis an gceann so. Bhfuil sé sin glanta suas aige na cosantóirí? Tá. Déanta go maith ansan aige. Trevor Kiely ag teacht cóngarach don líne anso. Gary Holland, uimhir 15 ar a dhrom aige Gary tráthnóna. Tiocfaidh siad amach le luas anois anso. Sin rud amháin a sheas amach an tseachtain seo caite nuair a bhí an liathróid aige Corcaigh. Chuadar suas na páirce ana-thapaidh ar fad ar fad. Seans acu socrú síos. David O'Leary anois, cad a dhéanfaidh sé? Tá sé ag gearradh arís anso anois. Trevor Kiely, cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil aon duine fágtha istigh? Níl ach duine, beirt fágtha istigh anois aige Corcaigh anso. Raghaidh siad isteach leis an liathróid so. Seo chugainn arís anois iad. Gary Holland. Fear Baile an Easpaig, raghaidh sé trasna na páirce, beirt sa bhreis ar taobh eile den pháirc, an féidir leo an cheann a dh'ardú? Tá siad ag lorg Coakley istigh ar imeall na cearnóige, é fágtha istigh luath sa chluiche so, tháinig sé amach an tseachtain seo caite i gcoinne Chiarraí, tháinig sé amach i gcomhair paiste beag sa darna leath, raghaidh sé trasna arís anois go Gearóid Daly. An dá fhoireann anso an-chúramach leis an liathróid sa chéad cúpla neomat, 2 neomat caite anso i Thiobraid Árann tráthnóna. Seo chugainn an fear dainséarach anois. Bhí an-chluiche aige an tseachtain seo caite. Bhí sé ag caitheamh na cosantóirí timpeall na páirce an tseachtain seo caite agus arís an-sprioc déanta ansan aige. Gary Holland anois, an socróidh Gary síos chun an chéad scór a dh'fháilt dúinn tráthnóna, an ceann san ag crochadh istigh ansan agus bhfuil an brat bán ag imeacht in airde tá an chéad scór aimsithe ag na cuairteoirí tráthnóna. Ag teacht ó bhróig Gary Holland, é oibrithe go maith ansan aige. Déanta go maith aige, an ceann san a dh'oibriú isteach ansan, an-chuid daoine fágtha thiar, an cic amach tógtha ansan, bhfuil sé sin buaite aige Corcaigh, tá, é déanta go maith ansan acu, Denis Ó Mealláin ag imeacht ar an ionsaí anois, tá contúirt ag baint leis seo anois, Tiobraid Árann ag gearradh siar, an mbeidh seans ar bháide anso, an ceann san imithe isteach sa chúl agus báide fachta aige Corcaigh ansan ón gcic amach, 1-1 fachta anois acu i gceann neomat amháin ar an gclog anso, bhuel. Bhí an t-ádh ag baint leis an gceann san go raibh sé sin neadaithe isteach sa chúinne ach is cuma, tá an báide sin ag comhaireamh. 1-1 fachta aige Corcaigh anois anso agus níl ach 3 neomataí caite. Beidh siad ana-shásta leis sin. An pointe sin ag teacht, tá mé díreach ag imeacht ag scríobh anso, bhí, ní raibh sé scríte fós agam agus bhí scór aimsithe ansan acu. Agus an báide sin imithe isteach ansan, an báideoir, raghaidh sé fada leis an gceann so, tá an ceacht foghlamtha aige. Ceann san buaite arís, féach air sin mar gabháil amuigh ar lár an Mark Hetherington, déanta go maith ansan aige, déanta go maith ag Mark, raghaidh sé siar. Agus tá mé díreach fós ag scríobh anso. Báide sin aimsithe istigh sa chúinne ansan go maith aige Denis Ó Mealláin. 1-1 fachta aige Corcaigh anois. Beidh bainistíocht Chorcaí ana-shásta leis sin. Ana-thús leis an gcluiche seo. Arís ar taobh eile na páirce. An-chuid daoine thiar aige Tiobraid Árann anois, gach aon duine thiar anois, níl duine amháin fágtha suas acu. Gearradh arís isteach anso agus tá ana-dhainséar leo féin Corcaigh ag rith leis an liathróid ach an ceann san, raghaidh sé sin ar fóraoil agus deis caillte ansan acu. Ach is cuma, beidh siad ana-shásta an bhainistíocht thíos ansan. Ray O'Mahony thíos ansan, Daniel Cronin taobh leis, Eamon O'Connor, Darragh O'Sullivan agus James Condon atá thíos ansan acu. Beidh siad ana-shásta leis sin. Tiobraid Árann ag imeacht ag gearradh leis an gcic amach anois. Seo chugainn amach iad anois leis an liathróid. Corcaigh ag titim siar. Bhuel, ceann saoráideach go maith ansan. Bhí sé ag lorg an cic saor san. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor leis ach é féin a dh'ardú ón dtalamh agus é buaite thar n-ais aige Corcaigh arís. Saoráideach go maith ach an ceann san, bhuel. Ní raibh an t-ádh leo an ceann san a chur suas na páirce go dtí sna tosaithe dainséaracha acu agus féach air seo anois. Tá bearna ag osclú suas anois anso. Seo chugainn Shane Ryan. Shane Ryan ag imeacht ar an ionsaí. An féidir leis scaoileadh fé? An mbeidh báide anso aige? Ní bheidh, mar tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige. Toradh maith ansan ar an ngluaiseacht ansan aige Shane Ryan. Beidh Tiobraid Árann sásta leis sin. Bhí scór ag teastáil uathu. Caithfidh siad fanacht beo sa chluiche so. Ní féidir na seansanna a thabhairt do Chorcaigh sa chluiche so. An réiteoir ag imeacht ag scríobh. Ana scór fachta ansan aige uimhir 12 ansan Shane Ryan. Ceann deas fachta ansan chun. Teacht aniar beag a dhéanamh ar chlár na scór. 5 neomataí caite sa chluiche seo. Tús maith leis an gcluiche seo. Aicsean ar dhá thaobh na páirce anseo. Curtin anois. Raghaidh sé ag gearradh leis seo. Cosantóirí anois ábalta é seo a dh'oibriú amach anseo. Frank Hurley. Raghaidh siad siar babhta amháin eile. Féach air seo anois. Praiseach déanta den ghlanadh ansan aige Corcaigh. An féidir le Thiobraid Árann socrú síos agus scór a dh'fháilt? Caithfidh siad a bheith cúramach anseo Thiobraid Árann. Cúpla coiscéim tógtha ansan ach bróg curtha leis sin aige. Uimhir 14 ansan Ronan O'Brien. Bhí seans aige Thiobraid Árann scór a dh'fháilt ansan mar dheineadar praiseach ar fad den ghlanadh ansan, an báideoir agus na cosantóirí, n'fheadar cad a bhí ar siúl acu ach tá siad fós beo. Corcaigh anois leis an modh díreach isteach ansan dtí'n lántosaí istigh ansan, Coakley déanta go maith ag an cosantóir ansan brú a chur air agus chuir sé brú deas ansan ar Coakley an ceann san a dh'fháilt thar n-ais agus beidh siad ana-shásta leis sin mar sin fear amháin a bhí go hiontach ar fad ar fad an tseachtain seo caite. Coakley, Seán Coakley ag imirt istigh ansan ar imeall na cearnóige. Bhí an-chluiche aige agus tabharfaidh sé sin spreagadh anois dos na cosantóirí sa chluiche so. Seo chugainn anois an fhoireann baile suas na páirce raghaidh siad. Pas láimhe, iad siad ag oibriú isteach agus tá dainséar nuair a ritheann siad leis an liathróid. Tá seans ann dóibh. Cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bhí an t-ádh leo an babhta san. Déanta go maith aige Seán Lewis. Raghaidh siad trasna anso dtí an fear atá ag imirt ar an gcliathán anso, Seán Conlon, Michael Conlon atá air anso ag imirt ar an chliathán agus beidh cic saor géillte ansan. Bhuel, bhí beirt acu istigh ansan, Gearóid Daly ina measc chomh maith. Agus cic saor géillte, beidh seans ag Thiobraid Árann anois scór a dh'fháilt anso. Liam Freeney anois ag féachaint an mbeidh seans aige scór a dh'fháilt leis an ciotóig. Scór amháin fachta aige Thiobraid Árann go dtí so, ag teacht ó bhróig Shane Ryan. Ag socrú síos anois anso, Thiobraid Árann píosa beag, tar éis an báide sin a scaoileadh isteach. Seo chugainn anois an fear i ndaichead slat agus féach air sin, curtha thairis an dtrasnán aige. Beidh siad sásta leis sin anois. Sé neomataí nach mór 7 neomataí caite ar an gclog anois anso, 1-1 le 0-2. An báide sin fachta gan faic ar fad ar fad aige Corcaigh ach is cuma, tá dhá scór fachta thar n-ais aige Thiobraid Árann. Tabharfaidh sé sin misneach dóibh sa chluiche so. Déanta go maith ansan aige Timothy Cullinane ar taobh eile na páirce. Slua deas bailithe ar taobh eile na páirce tráthnóna. Arís Corcaigh ag déanamh go maith, Mark O'Brien ag féachaint chun cinn, cén rogha atá acu? Seo chugainn an fear a chuireann luas isteach san imirt dóibh is tá sé á dhéanamh arís tráthnóna. Seo chugainn arís anois é, David O'Leary, fear Bhaile an Chollaigh. Seo chugainn fear eile a bhí an-chluiche aige an tseachtain seo imigh tharainn aige, Trevor Kiely, gearradh tríd, cúpla coiscéim sa bhreis arís. An réiteoir ag scaoileadh leo tráthnóna. Caithfidh siad a bheith ag faire air sin. Sheedy leis an deasóg. Crochfaidh sé sin istigh. Níl deireadh leis an liathróid so fós. An ceann san a crochadh istigh i mbéal an bháide. Tá sé fachta aige fear an chliatháin ansan, Cullinane. Tiocfaidh sé siar. Bhfuil ciotóig aige? Raghaidh sé ar ais ar an deasóg arís. Níl sé cinnte fós cén chos a bheidh sé ag úsáid sa ghluaiseacht so. Raghaidh sé siar. Agus ansan, Mark O'Brien, Mark O'Brien nach mór 30 slat amach ón mbáide. Cosantóirí Thiobraid Árann ag déanamh go maith, iad ag casadh timpeall na páirce anso. An bróig curtha leis sin aige uimhir 15 ansan, Holland, ach an ceann san curtha ar fóraoil aige. Tá scór amháin fachta aige ach ní raibh aon seans in aon chor an ceann san a dh'fháilt. Bhí sé rófhada amach is dócha. Bhí an iomarca curtha air aige agus ar fóraoil agus seans arís ag an mbáideoir, Peter Boland. Anois glanadh a dhéanamh anso, cé thá lorg na liathróide, raghaidh sé ag gearradh, déanta go maith aige. Captaen an fhoireann Billy Tierney ag déanamh go maith ansan an liathróid sin a dh'fháilt agus Tiobraid Árann díreach cruinn díreach suas na páirce anso. Agus an féidir leo scór eile a dh'aimsiú anois anso, ceann amháin ag teacht ón imirt, ceann amháin ag teacht ó cic saor. Is iad ag féachaint chun cinn, níl siad ag cur an liathróid isteach in aon chor. Tá siad ag imeacht tríd anso, saoráideach go maith, pas láimhe tugtha ansan agus, bhuel, cheapas féin go raibh stracadh beag ansan chomh maith agus an cinneadh sin déanta ag an réiteoir, bhuel, bhí ceann cruinn díreach ón spota céanna cúpla neomat ó shin againn. Ag teacht ó bhróig ansan Liam Freeney é ag imirt ar an 40 slat, caitheamh uimhir 11 aige agus é ag teacht chugainn anois chun an ceann so a thógaint an bhfuil. Cífimid anois an mbeidh an fear céanna a thógfaidh é. É tugtha amach píosa beag eile, ní chaithfidh siad ag déanamh athrú anois ar cé a thógann na ciceanna saora anso. Sé uimhir 6 anois Billy Tierney ag tógaint an ceann so. Bhuel, ab é is dócha Liam Freeney a thógann na rudaí atá cóngarach don mbáide, na ciceanna saora cóngarach don mbáide agus, bhuel, captaen an fhoireann Billy Tierney ag imeacht ón dtalamh is dócha an áit so. Cóir na gaoithe aige, is dócha caithfeá a rá go bhfuil cóir beag aige. É ag socrú síos anois sna stocaí in airde aige. É ag socrú síos anois, níl ach uaidh anois ach bróig a chur leis an gceann so agus é ag crochadh in airde, an méid san déanta aige. An ceann san ag féachaint go hiontach ar fad is bhí an láimh curtha in airde sa spéir ansan aige is ní raibh an bróig curtha leis an liathróid in aon chor aige. Bhí sé chomh cinnte go raibh an gceann san ag imeacht thairis an dtrasnán is bhí an ceart ar fad aige. Ceann deas aimsithe aige captaen an fhoireann, Billy Tierney. Bhí ana-bhrú anois curtha ar an gcic amach anso, ceann gearr tógtha ansan, déanta go hiontach ag an mbáireoir an ceann san a dh'fháilt amach. Bhí ana-bhrú ag teacht ansan ós na tosaithe ach, bhuel, iad ag teacht amach go saoráideach arís is féach air sin, tá sé sin déanta cúpla babhta anois ag Tiobraid Árann sa chluiche seo, an liathróid fachta thar n-ais acu. Seo chugainn Louis Coughlan, cad a dhéanfaidh sé? Raghaidh sé isteach i dtreo an lántosaí, Ronan O'Brien. Ronan O'Brien, pas láimhe go dtí fear a chliatháin arís. Louis Coughlan, cad a dhéanfaidh sé? É ag féachaint chun cinn, is é ag imeacht isteach sa chúinne anso, caithfidh sé teacht siar agus, bhuel, ceann liobarnach go maith ansan. An ceann san caillte ansan aige, bhí deis maith aige rud éigin a dh'fháilt amach as an imirt ansan agus súncaí éigint tugtha istigh ansan aige duine éigint mar tá duine des na himreoirí sínte agus ní róshásta go bhfuil an báireoir agus an lánchúlaí ansan, tá mé ag féachaint síos, Frank Irwin, ní hea, ní hea, Frank Hurley atá istigh ansan, gabh mo leithscéal. Níl sé róshásta leis sin in aon chor. Uimhir 7 sínte ar an dtalamh, Trevor Kiely ach, bhuel, Sé uimhir 3 Frank Hurley a bhí ag déanamh ana béicigh ansan ar na maoir cúl istigh ansan ag rá bhuel bhí súnc éigin tugtha aige imreoirí Thiobraid Árann ansan cífimid cad déarfaidh an réiteoir anois leis seo. Tá sé ag imeacht i mbun cainte le duine éigint istigh ansan. Trevor Kiely anois tá sé ardaithe ón dtalamh píosa beag ach níl sé seasta fós. Níl an réiteoir ag imeacht ag caint le éinne istigh in aice leis an mbáide go fóill. An maor líne ar taobh eile na páirce níl faic ráite aige agus an maor líne ansan ní dúirt sé faic chomh maith. Ní dóigh liom go raibh mórán ansan. Níl bainisteoir Chorcaí róshásta go fóill ach is cuma, dúirt sé, an réiteoir, leanaigí oraibh. Kiely ag lorg an gcic amach gearr so. Cad a dhéanfaidh Billy Curtin anois? An-bhrú á chur ar an gcic amach so. Raghaidh sé go dtí an cliathán. Tá sé déanta cúpla babhta sa chluiche so go dtí so aige. 1-1 anois le 0-3. Teacht aniar an-mhaith déanta ag Thiobraid Árann tar éis an 1-1 sin a scaoileadh isteach. Ag déanamh go maith nuair a gheibheann siad an liathróid chun cinn. Mark O'Brien ag déanamh go maith ansan, an ceann san curtha chun cinn aige isteach i dtreo an fear dainséarach. Tá an cosantóir ag déanamh jab maith air seo go dtí so sa chluiche so. Ronan Myles é ag déanamh go maith ar Coakley. Coakley an-dhainséarach ar fad ar fad. Fear a bhí ag imirt gan dabht anuraidh do Dúglas ansan nuair a bhuadar craobh iomána agus peile Chorcaí. Dheineadar go maith ach níl sé déanta rómhaith an babhta san aige Corcaigh an babhta san is é imithe thairis an líne ar taobh eile na páirce. Captaen an fhoireann. Billy Tierney anois cóngarach don dtaobhlíne ar taobh eile na páirce uainn anso. Tráthnóna fós, bhuel níl aon báisteach titithe go fóill ach ní fada uainn é, tá sé fachta dorcha anso, ní dóigh liom go mbeidh na soilse ag teastáil ach fós beidh an báisteach ag titim isteach anso orainn. Féidir le Corcaigh anois an ceann so a chaitheamh isteach, cím arís, tá an athrú sin déanta arís aige Corcaigh tráthnóna, tá Sheedy imithe isteach ar imeall na cearnóige, fear an daichead slat Dara Sheedy athraithe le Seán Coakley anois acu. Ceann sin imithe isteach sa chúinne. Déanta cosantóirí ag déanamh go maith anso agus gan a chreidiúint do chosantóirí an fhoireann baile anso nuair a gheibheann Corcaigh an liathróid, bhuel, níl siad ag fáilt an liathróid go saoráideach in aon chor. Tá buillí ag imeacht isteach agus tá siad ag imeacht cruaidh isteach don liathróid, bhfuil sé fachta arís acu. Sin é an tríú babhta anois go bhfuil an liathróid caillte aige Corcaigh agus iad ag imeacht suas na páirce. An réiteoir, níl sé faic ráite ansan aige. Freeney ar an dtalamh. Liam Freeney, bhfuil sé ag déanamh go maith? Pas láimhe a dh'fháilt anso, déanta go maith ansan acu. Michael Conlon. Imeacht trasna na páirce anois, Thiobraid Árann, imeacht ar an ionsaí, an scaoilfidh siad liathróid isteach, níl ach beirt fágtha istigh acu agus an réiteoir ag rá go raibh stracadh ansan, bhí an ceart ar fad aige, bhí sé i gcúinne mo shúile ansan, bhíos ag faire ar an rud céanna agus an réiteoir ag rá tabhair suas an liathróid, tá cic saor anso díobh. Agus ón dtalamh, an uair deireanach, Billy Tierney, thóg sé an ceann san ón dtalamh agus tá sé ag imeacht suas na páirce anois chun ceann eile a thógaint anso, stracadh ansan ag an cosantóir, bhfuil an réiteoir ag imeacht i mbun cainte anso, ní dóigh liom go bhfuil. Níl aon ghá, is dócha, tá sé luath go fóill. 13 neomataí caite anso againn. Tiobraid Árann tráthnóna agus anois Tierney an féidir an dhá fhoireann seo a chur ar comhscór, 1-1 le 0-3, socróidh sé síos. Fuair sé ceann ana-dheas cúpla neomat ó shin agus an láimh curtha suas sa spéir aige is ní raibh bróig fiú amháin curtha leis an liathróid aige. Bhí sé cinnte go raibh sé ag imeacht thairis an dtrasnán is ana-chreidiúnta. Seo chugainn é, an ceann san lascáilte ansan aige, féach air sin, tá sé seo cruinn ós na ciceanna saora. Anois tá rogha tugtha do Chorcaigh anois. Ní féidir na ciceanna saora a ghéilleadh mar tá sé seo breá ábalta iad a chur thairis an dtrasnán, is cuma cé mhéad cá bhfuil sé ar an bpáirc. Níl aon scór fachta aige Corcaigh anois ón tríú neomat, tá paiste 10 neomataí anois is níl aon scór fachta acu. Agus cuimhnigh siar, bhí pointe amháin fachta aige fear an chúinne Gary Holland, ceann ana-dheas is fuaireadar an báide cruinn díreach ón gcic amach, cic amach gearr a chuaigh ar strae agus uimhir 13 ansan Denis O'Mallane ábalta an cúl sin a dh'fháilt. Ach arís níl aon scór fachta acu anois is táim ag féachaint ar an gclog anois is 10 neomataí cruinn díreach caite is gan aon scór acu. Seo chugainn anois iad, an féidir leo rud éigint a dhéanamh? Coakley imithe isteach ar imeall na cearnóige arís is an beirt sin ag athrú feadh na tráthnóna agus arís don ceathrú babhta. An cúigiú babhta imeacht suas na páirce ag Corcaigh agus an ceathrú babhta. Go bhfuil sé caillte acu tráthnóna agus, bhuel, salach is liobarnach go maith. Ní féidir é sin a dhéanamh. Seo cluiche leathcheannais na Mumhan. Ní féidir na dearúdaí sin a bheith á dhéanamh agat amuigh ar an bpáirc agus cím uimhir 19 amuigh ar an bpáirc ansan is é éalaithe amach ar an bpáirc againn. Dara Landers éirithe amach ar an bpáirc tráthnóna. Is féach anois anseo, tá rás ar siúl anseo againn. Joey Quinn istigh sa chúinne. Caithfidh sé teacht amach anois. An liathróid deireanach a chuaigh isteach sa chúinne sin, ní thánadar amach in aon chor. Michael Connellan, cad a dhéanfaidh sé? Cóngarach don líne istigh, caithfidh sé a bheith ana-chúramach anseo. An féidir leis an dorn a chur trasna an bhosca anseo? Ní féidir, mar déanta go maith aige cosantóirí Chorcaí agus, bhuel, útamáil ar siúl istigh sa bháide ansan ach é glanta amach ag an mbáireoir. Caithfidh an báireoir a bheith cúramach anois anseo, ní féidir an liathróid seo a chailliúint. Caithfidh sé pas láimhe a thabhairt uaidh agus an méid san déanta aige. Dtí a pháirtí i lár na páirce, beirt acu ag brú lena chéile ansan, Mark O'Brien, Mark O'Brien leis an bhróig isteach i dtreo an líne lánthosach, déanta go maith ansan, uimhir 13, Ó Mealláin, an fear a fuair an bháide, an féidir le Corcaigh scór a dh'fháilt anso, dorn curtha leis an gceann san, Coakley ag brú ana-chruaidh, bhfuil déanta go maith ag an cosantóir ansan, tá déanta go maith aige, Sheedy, ní féidir aon spás a thabhairt don bhfear so, imreoir ana-mhaith, fuair sé cúl go hiontach ar fad, tseachtain seo caite, na buillí imeacht isteach anso, an cluiche so dúisithe. Seo chugainn anois arís, Tiobraid Árann ag imeacht chun cinn, tá siad ag cruthú rud éigint anso. 15 neomataí caite ar an gclog againn. Níl aon scór fachta ón tríú neomat aige na cuairteoirí tráthnóna go dtí Durlas Éile. Beidh an fhoireann baile ana-shásta anois. Níl aon liathróid curtha isteach fós ag Tiobraid Árann. Táim díomách as san mar níl ach duine amháin fágtha istigh acu agus fear mór istigh ansan, Ronan O'Brien ar imeall na cearnóige. Caithfidh siad an liathróid a chaitheamh isteach chuige agus seans éigint a thógaint. Conlon anois ar an liathróid, cóngarach don dtaobhlíne arís. Tá sé ag treabhadh leis suas na páirce anso. O'Brien imeacht tríd na lámha. Louis Coughlan anois ag tógaint luas éigint amach as an imirt anseo. Cén plean atá ag Tiobraid Árann anois? Caithfidh go bhfuil cleachtadh déanta acu air seo. Ón áit seo amuigh ar an bpáirc, le páirtí lár na páirce Michael O'Reilly agus Seán Lewis ag oibriú le chéile anois. Cífimid cad a thitfidh amach anseo. Seo chugainn Lewis anois. É ag féachaint chun cinn. An féidir leis bróig a chur leis an gceann san? Ní dhéanfaidh. É éalaithe isteach anseo leis an deasóg. Bróig curtha leis sin aige ach titfidh sé ag gearradh. Bhuel, bhí na cosantóirí foighneach go maith an babhta san mar ní raibh aon mórán brú orthu agus ní raibh mórán brú ar Thiobraid Árann imeacht suas na páirce chun scór a dh'fháilt. Bhíodar ana-mhall imeacht suas an babhta san. Sin é an rud amháin a sheas amach is dócha an tseachtain seo caite. Bhí Ciarraí ana-mhall ar fad ar fad imeacht suas na páirce leis na liathróide agus bhí, bhuel, bhí Corcaigh ag gáirí is dócha ag féachaint air sin. David O'Leary anois tógaint luas amach as arís. Beirt fágtha istigh ag Corcaigh anois istigh sa líne 45, Coakley agus Ó Mealláin fágtha istigh acu. Kiely ardaithe, fear a bhí gortaithe cúpla neomat ó shin. Gary Holland, bhuel, chaith sé an tseachtain seo caite thiar sna cúlaithe ach an méid san tráthnóna curtha isteach ansan aige. Bhfuil marc fachta ansan? Níl. É déanta go maith ansan aige Coakley. Anois tá sé éalaithe isteach is níl sé seo déanta tráthnóna go dtí so aige. Tá sé seo dainséarach, tá sé imeacht ar an gciotóig ach, bhuel, bhí stracadh beag ansan. Bhí sé sin bog go leor. Ach cic saor ann a bheidh ann agus, bhuel, ón tríú neomat níl aon scór fachta aige Corcaigh agus ní gheobhaidh siad seans níos fearr ná seo anois. Is dócha. 5 méadar is 20 an ea nuair a thógfaidh sé an gceann san ní hea, tá sé imeacht isteach píosa beag eile. Bhuel, 17 neomataí caite ar an gclog is níl aon scór fachta aige Corcaigh ón tríú neomat. Caithfidh siad an ceann seo anois a dh'fháilt. Táimid fós cothrom ach is cuma. Ní féidir bheith imeacht tríd cluichí is paistí gan aon scórála fachta agat. Sheedy anois cur bhróig leis an gceann san aige agus, bhuel, sin rud amháin a thit, nach, nár thit amach an tseachtain seo McCarron. Ní chuir sé faic amú in aon chor an tseachtain seo McCarron ach, bhuel, gheobhaidh sé seansanna eile tráthnóna. Sin é an tarna ceann curtha amú aige Corcaigh anois. Ceann gearr tógtha ag an mbáireoir gan aon brú in aon chor. Cosantóirí anois ag teacht amach, Shane Flanagan, taobh eile na páirce. Corcaigh ag titim siar anois, caithfidh Tiobraid Árann nuair a théann siad chun cinn le luas, bhí slap isteach sa phus ansan fachta acu ach, bhuel, Michael O'Reilly, fear lár na páirce anois, tá sé ag féachaint chun cinn is níl éinne, níl éinne sa líne leath-thosach ag oibriú anois do Thiobraid Árann, tá siad ar fad seasta. Tá siad ag imeacht ar aghaidh leis, sin é an stíl atá acu is dócha san fhoireann so go dtí so, bhfuil tackle déanta amach ansan, ah, déanta go hiontach ar fad ansan, é fachta thar n-ais aige. Corcaigh anois is iad ag imeacht suas na páirce, O'Brien. O'Brien go dtí David O'Leary, David O'Leary ag cur luas isteach sa ghluaiseacht agus an ceann san buailte ansan aige agus bhuel stracadh sé nuair a bhí an liathróid buailte aige, bhí tarrac déanta ansan agus beidh seans eile aige Sheedy anois scór a dh'fháilt anso. Chaill sé an ceann deireanach ach beidh seans eile anois anso aige scór a dh'fháilt. 1 1 le 0 4, thosnaigh an chluiche so ana thapaidh ar fad. Féachann siad ar an liosta so. 3 cinn fachta ós na ciceanna saora ón 4 phointe sin aige Thiobraid Árann, ceann ag teacht ó uimhir 11 Liam Freaney leis an ciotóg agus dhá cheann ó fad amach na páirce fachta ansan aige Billy Tierney, captaen an fhoireann ach ar taobh eile na páirce anois sé seo Dara Sheedy. Fear Bheanntraí thíos ansan, beidh seans aige anois socrú síos agus ceann a dh'fháilt. Chuir sé an ceann deireanach amú ach cuirfidh sé bróig leis sin. Bhfuil sé déanta an tarna babhta aige? Níl sé déanta an tarna babhta aige. Tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán agus an sprioc aimsithe aige. Bhí sé sin ag teastáil ó Chorcaigh mar táimid ag druidim i dtreo nach mór. 20 neomataí caite anso agus níl aon scór faighte ón tríú neomat acu, bhuel tá sé sin briste anois acu. Báireoir amach fada leis seo, Peter Boland, na brisí ana-thábhachtach, suas leo, é faighte ansan aige, David O'Leary, cróca aige David, rachaidh siad isteach arís dtí'n fear seo, tá sé seo ag cruthú fadhbanna timpeall na páirce tráthnóna go dtí so, Gary Holland. Tá scór amháin faighte aige ach é lárnach in gach aon ghluaiseacht nuair a théann Corcaigh chun cinn. Mark Hetherington, rachaidh siad trasna arís, Corcaigh, tá siad ag athrú an imirt gach aon cúpla neomat. Cad a chreidiúint a thabhairt dóibh? O'Brien anois isteach i dtreo Daly, Daly, fear mar leaschaptaen i mbliana é féin agus Coakley, Daly ag gearradh tríd anso, ní raibh aon stracadh ansan, bhí é déanta go hiontach ar fad, díshealbhú déanta ansan agus na cosantóirí ag teacht amach arís. Ní bheidh lucht bainistíochta Chorcaí róshásta leis seo, tá siad tar éis teacht suas na páirce cúpla babhta anois, is dócha, 5 nó 6 bhabhta agus an liathróid caillte acu. Is cloiseann sibh is dócha ag baile ansan, bainistíocht Thiobraid Árann ag rá leis an mbáireoir é a thógaint breá socair nuair a fhaigheann sé an liathróid gan é a chur thairis an líne ar taobh eile na páirce seo chugainn Sheedy anois fuair sé cúl mar a bhí luaite ansan agus féach air seo arís bhfuil díshealbhú eile déanta níl bhí seans acu ansan súng sa drom ansan agus ní raibh aon gá in aon chor leis sin ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Agus beidh seans acu Sheedy arís fuair sé an ceann deireanach neomat ó shin beidh seans eile anois aige. Beidh Coakley atá amach ag tógaint an ceann so sea leis an ciotóg. An cinneadh ceart is dócha. An taobh eile na páirce, cinneadh ceart déanta ansan acu. Bhí ana-chluiche aige Coakley an tseachtain seo imigh tharainn. É breá cruinn. É ag socrú síos anois, 1-2 le 0-4. Beidh sé leis an ciotóg anso. Cífimid conas a bheidh aige. Cóngarach chomh maith don mbáide is gan aon stró anois is dócha beidh an brat bán imeacht in airde agus cinnte go mbeidh. Sé an ceathrú scór aimsithe anois aige Corcaigh sa chluiche seo, 1-3 le 0-4, an ceann san ag teacht ó bhróig Seán Coakley os na ciceanna saora leis an ciotóg. Brú á chur ar an mbáireoir anois anso. Ana-chuid béicigh ar siúl aige sna himreoirí, an báireoir bocht istigh sa chúl ansan is annamh gach aon duine ag béicigh air. Ceann san lascáilte amach ansan aige. Bhuaigh Corcaigh an ceann deireanach, bhí súnc sa drom ansan ach ní dúradh faic in aon chor. An ceann san amach cóngarach don dtaobhlíne. Bhfuil an rás buaite ag an liathróid? Níl. É fachta thar n-ais aige Thiobraid Árann. Caithfidh siad imeacht anois mar níl mórán thiar aige. Ronan O'Brien anois, cad a dhéanfaidh sé? Ronan O'Brien, fear Dúrlas óg, é ag teacht siar arís dtí'n fear ar chliathán. Coughlan, ar ais go O'Brien anois. Anois tá na cosantóirí ag titim siar do Chorcaigh. Bhíodar rómhall an babhta san Thiobraid Árann. Michael Connellan agus anois bróig curtha le Freeney leis an gceann san. An gcrochfaidh sé seo isteach a dhóthaint? Titfidh sé istigh i mbéal an bháide ní dhéanfaidh an ceann san curtha ar fóraoil ansan acu. Deis caillte ag an fhoireann baile ansan mar nuair a bhuaileadar an liathróid cóngarach don dtaobhlíne ansan ní raibh mórán thiar aige na cosantóirí agus bhí seans acu scór a dh'fháilt arís. An báireoir le imeacht leis an gcic amach san. Sin é an paiste amuigh ar an bpáirc a dteastaíonn uaidh imeacht amach chuige. Arís Odhrán Foley ag déanamh go maith ansan. Pas láimhe. Tiobraid Árann ag fáilt na liathróide thar n-ais nuair a thagann Corcaigh suas an láir anso. Mark O'Brien, pas ar an dtalamh ansan, ní bheidh Dara Sheedy róshásta leis an bpas san, bróig curtha leis sin aige, díreach isteach sa chúinne, an mbuafaidh Coakley é seo nó an bhuafaidh an liathróid an rás, cífimid, an cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad, déanta go maith aige Coakley arís, tá rás eile ar siúl anso againn, súnc beag fachta ansan ach is cuma, David O'Leary, cóngarach don dtaobhlíne, raghaidh sé siar go dtí Kiely anois, bhfuil sé sin caillte arís aige Corcaigh tráthnóna, ní bheidh an bainistíocht sásta leis seo, tá an liathróid caillte aige 7 nó 8 bhabhta tráthnóna go dtí so. Bhfuil sé caillte aige Tiobraid Árann arís anois anso an imirt salach go maith. Bhí stracadh déanta ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Agus, bhuel, é fachta thar n-ais aige Corcaigh go bhfuil. Tá sé fachta thar n-ais acu. Á thógaint anois aige David O'Leary. Cím fear amháin sínte thíos ansan aige Corcaigh tráthnóna. Gheobhaidh mé an uimhir i gceann soicind amháin daoibh. Is dóigh liom go bhfuil uimhir 13 atá sínte ar an dtalamh ansan. Dara Sheedy imeacht ar an ionsaí anois. Dara ana-dhainséarach. Raghaidh sé isteach i dtreo an lántosaí mór. Beidh pas láimhe ag teacht anso. Tá sé seo ana-dhainséarach ar fad leis an ciotóg. Ní raghaidh sé. Tabharfaidh sé pas go dtí Holland agus Holland curtha thairis an dtrasnán ansan. Scór maith aimsithe ag Corcaigh ansan. Nach mór 4 neomataí is 20 anois caite anso againn agus scór eile aimsithe acu. Teacht ó bhróig ansan, uimhir 15, Gary Holland déanta go maith aige. Ceann san caillte aige Thiobraid Árann ar taobhlíne ansan. Ní bheidh McNamara thíos ansan róshásta leis sin, an bainisteoir. É fachta anois i lár na páirce acu. Ní dóigh liom go bhfuil sin é an tarna liathróid atá buaite amuigh ansan acu. Féach air seo mar luas, iad ag imeacht tríd an lár. Caithfidh siad cruthú nuair a théann siad chun cinn. Tiobraid Árann, tá an-chuid den liathróid thuas anso acu ach níl siad dainséarach a dhóthaint nuair a théann siad chun cinn. Cuimhnigh siar, 3-18 a bhfuaireadar i gcoinne Phort Láirge. Tá siad beo ábalta na scóranna a dh'fháilt má scaoileann siad féig. Trasna na páirce arís, is iad ag cruthú rud éigin anso. Caithfimid a bheith foighneach anois anso mar gach aon bhabhta go dtéann siad chun cinn. Seo chugainn anois Bonner, raghaidh sé chun cinn anois. Bonner ag scaoileadh féig agus lascadh den liathróid tugtha ansan aige. Ní raibh ní raibh róshásta anso thíos ar an dtaobhlíne. Cheapas féin go raibh sé sin cothrom a dhóthaint. An cosantóir ag déanamh go maith. Bhuel, ní chloiseann sibh age baile. Lucht leanta Thiobraid Árann, ní róshásta atá siad leis sin. Ceaptar go raibh sé sin dainséarach. Na buillí ag imeacht isteach amuigh i lár na páirce, Corcaigh anois ag imeacht tríd na lámha babhta amháin eile. David O'Leary, sin é an beirt anois atá ag cruthú na fadhbanna tráthnóna. Sé David O'Leary is Gary Holland atá ag déanamh an obair ar fad. Ceann san curtha isteach ansan, marc tógtha. An dtógfaidh sé an marc nó an scaoilfidh sé ceann gearr isteach? Scaoilfidh sé ceann gearr isteach anseo. Mullane anois, ó Mullane, istigh sa chúinne. Tá báide fachta go dtí so sa chluiche s'aige. Bhfuil an tarna báide fachta? Tá Coakley istigh. An féidir leis é a dh'aimsiú? Ní féidir. An ceann san. Liobarnach go maith agus salach go maith aige Corcaigh. Bhí seans ar bháide ansan. Bhuel, bhí sé sin amach chun cinn ansan agus bhí an cinneadh ceart déanta ag an réiteoir. Bhí sé ag úsáid ansan an neart atá aige ach ní féidir é sin a dhéanamh cruinn díreach mar sin agus beidh seans aige Thiobraid Árann anois an líne a ghlanadh. 1-4 go dtí 0-4 anso. Cuimhnigh siar an báide sin go bhfuaireadar tar éis 3 neomataí Corcaigh tráthnóna. An ceann ag teacht ón gcic amach, ceann, bhuel, Ní bhí sé míchruinn ansan leis an gcic amach agus fuaireadar báide gan faic. Uimhir 13, Denis Ó Mealláin ag aimsiú an bháide. Agus sin atá idir na foirne so. Níl mórán idir an dhá fhoireann, caithfear an méid sin a rá. Agus mar sin ag faire, cé a bheidh sa chluiche leathcheannais na Mumhan i mbliana? Corcaigh thíos ansan ag imirt anso tráthnóna gan dabht agus thíos i Luimneach. Thíos i Luimneach tá Ciarraí ag imirt is sinn ag faire ar na scóranna ag imeacht isteach ansan chomh maith agus, bhuel, cífimid cé a bheidh ag buachtaint na cluichí san tráthnóna agus, bhuel, caithfimid faire ar an gceann seo ar dtúis. Tá mé ag féachaint thíos anois, ní chím. Tá Ciarraí ag buachtaint 0-6 le 1-1 ag leath am. Ciarraí, bhuel, cos amháin istigh sa chluiche ceannais acu ach cífimid conas a thitfidh sé sin amach agus cé a bheidh leo. Tar éis an gcluiche seo, agus arís cic saor eile géillte anseo, cúpla neomat salach caite againn sa chluiche seo. Cím thíos ansan Liam Freeney ag imirt ar an ndaichead slat, caithfear liathróid a thabhairt dó. Fuair sé scór aoibhinn ansan ón cic saor tamaillín beag ó shin agus arís strac eile déanta ansan ach an réiteoir ag leanúint ar aghaidh. Ní cuma leis an réiteoir seo, tá sé ag scaoileadh leis. Tá sé ag déanamh an rud ceart gan dabht. Cóngarach don taobhlíne anois, taobh eile na páirce, pas láimhe isteach ansan, isteach i bpaiste dainséarach anois, O'Brien anois leis na stocaí in airde ansan, bhuel bhí sé sin amach chomh maith leis an ngualainn ansan, bhuel cheapas féin go raibh cic saor ansan chomh maith. An cinneadh déanta ag an réiteoir anois agus bhuel cé a thógfaidh an ceann seo? Beidh fear amháin ag tógaint na ciceanna saora ón dtalamh. Sé O'Brien é fhéinig atá ag tógaint an ceann seo. Suimiúil go maith. Tá mé ag féachaint síos ar an liosta, uimhir 11, Freeney, fuair sé ceann deas. Dhá cheann fachta aige Billy Tierney os na ciceanna saora agus ceann eile anois ag teacht anso ó O'Brien leis an deasóg agus tá sé cloiste agaibh cheana féin, an ceann san amach thairis an dtrasnán. 1, 4 anois aige Corcaigh tráthnóna, Tiobraid Árann 0, 5. Déanta go maith ansan, is iad na ciceanna saora atá ag oibriú do Thiobraid Árann ach caithfidh siad cúpla scór eile a dh'fháilt ón imirt. Déanta go maith ansan aige uimhir 12, David O'Leary. Rith siad suas na páirce anois anso go saoráideach go maith. Odhrán Foley, Baile an Easpaig. Siad ag imeacht arís ansin. David O'Leary arís, an bheirt ansan. Am a thógtha leis an bheirt acu san tráthnóna anois. Bhíomar suas ag féachaint ar an liosta ansan. Dara Sheedy agus Seán Coakley a bhí ag imirt go hiontach an tseachtain seo imigh tharainn do Chorcaigh agus tráthnóna sé David O'Leary agus Gary Holland an bheirt acu san atá ag déanamh an damáiste ar fad. Níl mórán scóranna fachta acu ach is iad ag cruthú an liathróid timpeall na páirce ag déanamh damáiste nuair a fhaigheann siad seilbh. An cinneadh déanta ag an réiteoir ansan, ní féidir a bheith ag gearán mar gheall air sin. Cén rogha a bheidh ag Thiobraid Árann anois? Caithfidh siad liathróid éigint a scaoileadh isteach. Tá fear mór groí istigh ar imeall na cearnóige acu. Tá sé ag béicigh agus ag liúirigh istigh chun an liathróid a scaoileadh isteach aige ach is cuma mar tá bróg curtha leis sin agus é curtha ar fóraoil ansan acu. Tá fear mór groí ag imirt istigh ar imeall na cearnóige agus an dhá láimh sínte amach aige is é ag tabhairt amach anois. Cén fáth nach gcuiris an liathróid isteach chugam? Táim istigh anso, cuir isteach chugam é. Billy Curtin anois, ana-bhéicigh ar siúl aige Thiobraid Árann anso agus, bhuel, an báideoir agus, bhuel, an raibh sé fada leis seo, cóngarach don dtaobhlíne, cé a bhuafaidh é seo? Láimh curtha in airde ansan aige Connellan ach é buaite ansan aige David O'Leary. Cé atá ag lorg na liathróide anois ansan? Níl mórán rogha go dtí so aige O'Leary. Cad a dhéanfaidh sé? Rachaidh sé isteach sa lár anso i dtreo lár na páirce. Déanta go maith aige ansan. Fear lár na páirce Chorcaí anois anso. Imeacht tríd na láthair arís. O'Leary, tá sé seo i ngach aon áit ar an bpáirc tráthnóna. Caithfear é sin a rá. Tá cluiche maith imeartha aige. Sheedy ciúin go maith agus Coakley ciúin go maith. Rachaidh siad siar. Trevor Kiely. Déanta go maith Gary Holland, sin é an fear a bhí luaite ansan tamaillín beag ó shin agam. Gary Holland agus David O'Leary, beirt acu san ag déanamh go hiontach. Beidh seans aige Corcaigh socrú síos anois anso, an-chuid daoine thiar. Agus an ceann san curtha isteach ansan, bhfuil bróg curtha leis sin agus bhfuil sé sin ag imeacht ar fóraoil? Tá, bhí iarracht ansan aige an fear dainséarach Seán Coakley ach é curtha ar fóraoil ansan aige. Agus deis caillte aige Corcaigh tráthnóna, 1-4 le 0-5, an báide sin fós idir an dhá fhoireann anso. Cad a dhéanfaidh an báideoir anois? Brú á chur ar an gcic amach anso. Raghaidh sé fada, raghaidh sé fada amach i dtreo lár na páirce anso. Níl ach duine amháin amuigh aige Thiobraid Árann, suas leo, fear mór ansan, Seán Lewis. Ach bhfuil dorn curtha leis sin aige agus, bhuel. Liathróid don fhoireann baile a bheidh ann. Ama faire arís, beirt fágtha istigh aige Thiobraid Árann anois is níl siad ag imeacht leis an mbó díreach in aon chor. Neomat amháin sa bhreis a bheidh an imirt anseo againn. Déanta go maith aige Freeney ansan agus, bhuel, imeacht le luas arís anseo. Tá an luas ag cruthú fadhbanna, caithfear an méid sin a rá agus is dócha anois in aon slí nach bhfuil siad ag caitheamh cúpla liathróid isteach i dtreo imeall na cearnóige agus féach air sin mar scór. Ceann an-mhaith faighte cruinn díreach roimis leath am ansan agus beidh sé sin tuillte go maith aige. Shane Ryan déanta go hiontach ar fad ansan aige ón imirt gan dabht. Níl sé sin ach an tarna scór faighte ón imirt go dtí so sa chluiche so aige Thiobraid Árann. Nach mar sin ag druidim i dtreo leath am agus ceann eile buaite thar n-ais anso acu. Déanta go maith ar an gcic amach ansan acu. Seo chugainn fear lár na páirce Seán Lewis. Tógfaidh sé amach dtí Freeney agus cad a dhéanfaidh sé? Raghaidh sé trasna na páirce anois. Agus go daoine titim thiar siar aige Corcaigh anso. Freeney anois teacht amach babhta amháin eile. Iad foighneach go maith nuair a fhaigheann siad seilbh, gan dabht. Tá taithí acu bheith ag imirt le chéile. Tá 4 chluiche imeartha go dtí so go dtí tráthnóna acu. Ag sleap imeacht isteach anso. Cé a gheobhaidh seilbh? Déanta go maith ansan aige Thiobraid Árann. Liathróid a dh'fháilt thar n-ais. Connellan cóngarach don dtaobhlíne anso. An scaoilfidh sé fé le ciumhais na bróige agus an ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ar fad agus scór aimsithe ansan aige. Bhuel, tá an brat bán imeacht in airde agus paiste maith imeartha anois ag an fhoireann baile anso agus táimid ar comhscór. Babhta amháin eile, an ceann san ag teacht ó bhróig Michael Connellan istigh ansan. Agus sinn buailte le 30 neomataí caite sa chluiche so, níl uainn ach 30 soicind eile anois is dóigh liom, táim ag féachaint ar an uaireadóir anso agus beidh leath am sroiste againn amuigh ar an bpáirc. Is 1, 4 le 0, 7 is dóigh liom féin gur sin an scór cothrom sa chluiche so mar, bhuel, tóg amach an báide sin a bhí fachta gan faic aige Corcaigh, níl siad ag déanamh rómhaith amach chun cinn tráthnóna. Tá Tiobraid Árann amach chun cinn is tá siad ag rith leis an liathróid is tá siad ag fáilt na ciceanna saora is iad amach thairis an dtrasnán. Tá plean acu agus tá sé ag oibriú dóibh sa chluiche so agus leis sin, an feadóg leath am séidte ag an réiteoir an lae inniu, Donncha O'Callaghan amuigh ansan agus an-chluiche anseo againn idir an dhá fhoireann anseo agus níl mé cinnte fós cé a bheidh sa chluiche ceannais na Mumhan tráthnóna tar éis an chluiche seo. 1, 4 le 0, 7 thuas anseo i nDurlas Éile. Féachaint cruinn díreach síos ar an liosta anseo atá díreach os mo chomhair. Uimhir 13 ansan, Denis Ó Mealláin ag fáilt an báide sin tar éis 3 neomataí agus chuaigh Corcaigh ansan 16 neomataí gan scór. Agus an ceann ag teacht ó Dara Sheedy ó chic saor agus níl mórán eile déanta acu chun imeacht chun cinn, caithfidh athrú mór a bheith ann sa darna leath. Ar taobh eile na páirce, caithfear an-chreidiúint a thabhairt do Thiobraid Árann. Téann siad ag rith leis an liathróid agus tá siad ag fáilt na ciceanna saora. Iad ag teacht ó bhróig ansan Billy Tierney, tá dhá cheann fachta aige. Ronan O'Brien istigh, tá dhá cheann eile fachta aige sin leis an deasóg. Agus paiste deas ansan fachta ag an fhoireann baile, dhá scór as a chéile fachta acu, ceann amháin ó Shane Ryan agus ceann eile ó Michael Connellan. Agus an-darna leath le teacht anso againn, fanaigí linn go fóill. An sprioc déanta ansan aige. Gary Holland anois an socróidh Gary síos chun an chéad scór a dh'fháil dúinn tráthnóna an ceann san ag crochadh istigh ansan agus bhfuil an brat bán imeacht in airde tá an imeacht ar an ionsaí anois tá contúirt ag baint leis seo anois Tiobraid Árann ag gearradh siar an mbeidh seans ar bháide anso an ceann san imithe isteach sa chúl agus báide fachta aige Corcaigh ansan anois tá bearna ag osclú suas anois anso seo chugainn Shane Ryan Shane Ryan imeacht ar an ionsaí an féidir leis scaoileadh fé go mbeidh báide anso againn ní bheidh mar tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige toradh maith ansan teacht anso tá sé seo ana dhainséarach ar fad leis an ciotóg Ní raibh sé. Tabharfaidh sé pas go dtí Holland agus Holland curtha thairis an dtrasnán ansan. Scór maith aimsithe ag Corcaigh ansan. Slí nach bhfuil siad ag caitheamh cúpla liathróid isteach i dtreo imeall na cearnóige agus féach air sin mar scór. Ceann an-mhaith fachta cruinn díreach roimis leath am ansan agus fáilte thar n-ais. Connellan cóngarach don dtaobhlíne anso. An scaoilfidh sé fé le ciumhais na bróige agus an ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ar fad agus scór aimsithe ansan aige. Bhuel, tá an brat bán imeacht. Leath anseo agus sinn ag súil anois le tarna leath an-mhaith anseo agus an scór 1-4 le 0-7 an dhá fhoireann ar comhscór agus bhuel fad ansan ag leath am is an cluiche eile tosnaithe 15 neomataí sara thosnaigh an gcluiche seo agus bhuel Ciarraí ag déanamh go maith thíos ansan i Luimneach is iad ag buachtaint an chluiche san agus beidh siad ag faire anseo chomh maith ar an scór anseo tráthnóna chun cé a bheidh i gcluiche ceannais na Mumhan agus beidh 30 neomataí eile uainn anseo. Agus an réiteoir, Donncha O'Callaghan, sásta anois é féachaint timpeall na páirce an bhfuil a dhóthain imreoirí againn agus bhfuil gach aon rud eile réidh anseo. An maor líne sásta go maith agus an liathróid caite in airde anseo don darna leath sa chluiche leathcheannais na Mumhan anseo agus seo chugainn an fear a fuair an scór deireanach sa chéad leath, Michael Connellan, is é ag imeacht chun cinn. An dtabharfaidh sé pas láimhe ansan? Ní thiocfaidh sé. Is é ag gearradh tríd anseo. Bhí cúpla coiscéim tógtha ansan. An réiteoir ag scaoileadh leis go dtí seo, féach ar seo mar chas anois, bhfuil chéad scór an darna leath fachta acu, tá sé seo ag imeacht in airde agus scór fachta ag fear an chúinne. Chífimid anois i gceann soicind amháin nuair a casfaidh sé timpeall dom anseo. Ned, fear atá ag imirt ar an gcliathán, uimhir 12, Shane Ryan, scór maith fachta ansan aige, cruinn díreach ón caitheamh in airde, níl neomat caite fós againn. Ceann san caite isteach ansan amach ag an mbáireoir agus cloiseann sibh thíos ansan, bhuel, na fir ionaid atá ag an fhoireann baile anseo agus, bhuel, breá breabhsach thíos ansan. An pas láimhe tugtha isteach arís anso dtí'n fear a fuair an scór deireanach anso, Shane Ryan, fuair ceann eile fachta anois aige, níl an ceann san scaoilte go maith ansan, é ag lorg cic 45 agus an réiteoir ag rá nílim chun é a thabhairt duit. Agus beidh an cic amach anois ag teacht ón mbáireoir Billy Curtin, liathróid curtha síos cruinn díreach aige. Tús maith curtha leis an gcluiche so ag Thiobraid Árann anois sa chluiche so anso. Iad amach gearr anso arís an bhfuil, raghaidh sé fada leis seo. Ceann san buailte amach i dtreo lár na páirce aige suas le Sheedy. An bhfuil an rás buaite aige Sheedy? Níl. Ceann eile fachta aige fear na bróga bán. É seo ag déanamh go maith anois. Thosnaigh sé go maith agus, bhuel, tá sé ag déanamh go maith arís anso, Michael Connellan. Agus anois bhfuil sé sin buaite thar n-ais? Tá, aige Mark O'Brien. Mark O'Brien socrú síos. An cluiche anso do Corcaigh anois is é sin ceann san a scaoileadh isteach ansan, 0-8 le 1-4 is tá mé ag cuimhneamh siar, ab é an chéad babhta tráthnóna go bhfuil an fhoireann baile imithe chun cinn is dóigh liom gurb ea. Chífimid anois an báireoir amach leis an dorn ansan, Corcaigh. An-dhainséarach nuair a théann siad le luas, Gearóid Daly. Gearóid, Gearóid ag fanacht siar píosa beag tráthnóna go dtí so. Is an-dhainséarach nuair a théann sé chun cinn, Odhrán Foley anois amach tríd an lár anso, an ceann san déanta go maith aige. Mark O'Brien, an spás ag osclú suas anso do Mark, Mark, Mark leis an bhróig. Bhfuil Mark á thógaint anso? Níl sé curtha isteach cóngarach a dhóthain do. Coakley, Seán Coakley anois ar an gciotóig, raghaidh sé ar an gciotóig anso, cuma dainséarach anseo, an scaoilfidh sé fé agus cúl fachta ag an fear dainséarach. É sin an fear dainséarach, Seán Coakley agus cúl eile fachta aige Corcaigh tráthnóna. Tréan an dhá bháide anois aimsithe tráthnóna go dtí so acu. Fuaireadar ceann tar éis 3 neomataí sa chéad leath agus sa darna leath níor thóg sé ach 2 neomat uathu an báide sin a dh'fháilt agus an ceann san ag teacht ón fear dainséarach, Coakley. Bhuaigh sé an ceann san istigh sa chúinne. Cúpla slat tógtha aige agus cruinn díreach isteach sa chúl. Ní raibh aon seans in aon chor aige an báideoir Peter Boland. Agus anois Corcaigh dúisithe tar éis an briseadh leath am. Cullinane amach isteach sa chúinne. Rás buaite aige Cullinane anois. Bhfuil Corcaigh chun an tarna scór a dh'fháilt sa darna leath anso. Cífimid Cullinane cúpla coiscéim eile tógtha ansan aige. Cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad. Díshealbhú déanta ansan arís acu. Corcaigh an-chuid liathróid caillte aige Corcaigh tráthnóna sa chluiche so. Agus dúiseacht éigint déanta sa chluiche so anois tar éis leath am. An briseadh leath am déanta ansan agus, bhuel, ceann san caillte ansan acu, bhuel, cífimid cad déarfaidh an réiteoir. Réiteoir imeacht i mbun cainte anso le duine éigint. Tá siad imeacht tá duine éigint sínte thíos ansan anois, caithfidh mé faire anois cé atá thíos ansan, b'é uimhir 2 atá sínte ar an dtalamh ansan. N'fheadar cad a thit amach ansan, bhíos féin ag féachaint ar taobh eile na páirce, tá an maor líne imeacht i mbun cainte anso gur thit rud éigint amach anso agus athrú geansaí ar siúl aige duine de tosaithe Thiobraid Árann, bhuel, is dócha go raibh stracadh nó sonc éigin tugtha istigh ansan mar tá fear amháin ag athrú an geansaí agus tá fear eile sínte ar an dtalamh. Uimhir a 29 ab ea á chaitheamh anois aige fear an chúinne ansan. Give me one second amháin anois cad déarfaidh an réiteoir anso. Imeacht isteach i mbun cainte anois. 2, 4. Fachta aige Corcaigh tráthnóna go dtí so an cúl sin díreach cúpla neomat, neomat amháin ó shin fachta aige Coakley istigh ansan ag scaradh an dhá fhoireann agus 0, 8 fachta aige Thiobraid Árann agus an cuid is mó acu san teacht ós na ciceanna saora. Á bhí ag an réiteoir, beidh cinneadh le déanamh ag an réiteoir anso is dóigh liom. Réiteoir imeacht i mbun cainte so bhuel tá cruinniú mór groí ar siúl istigh sa bháide is tá an leabhar ag teacht anso bhuel tá an leabhar ag teacht amach. Bhuel beidh sé seo cinniúnach anois. Tá sé imeacht i mbun cainte le duine éigint. Bhí Joey Quinn atá sé imeacht ag caint le bhí Joey ag caitheamh uimhir 13 agus é ag caitheamh uimhir 29 anois is é imeacht ag caint le Joey anso anois is beidh cárta éigint anois ag teacht chuige is beidh mé féin díomách má fhaigheann sé ceann dearg mar cuirfidh sé athrú mór ar an gcluiche so is cluiche ana-oscailte againn tráthnóna agus sinn ana-shásta thuas anso ag faire ar an gcluiche so. Cífimid cad déarfaidh an réiteoir anois leis seo. Geansaí uimhir a 29 anois á chaitheamh aige mar bhí sé rud éigin ar ait ar siúl istigh ansan. Tá cárta buí, cárta buí an duine fachta ansan, uimhir a, bhuel, tá cúpla ceann eile á chaitheamh amach anois ag an réiteoir. Tá na cártaí Nollag mar a déarfadh fear á chaitheamh amach aige. Címid anois, bhuel, cárta eile ansan aige, cárta buí don lánchúlaí ansan, n'fheadar cad a dhein sé siúd, now, Louise, bhí gach éinne ag faire ar taobh eile na páirce, is dócha sin é an jab amuigh ar cúl istigh ansan. Caithfidh mé imeacht ag scríobh arís anois anso. Cárta buí fachta ansan aige. Lánchúlaí, bhuel, Frank Hurley agus Niall O'Shea á ceann fachta chomh maith aige ar taobh eile na páirce Joey Quinn anois ag caitheamh geansaí uimhir a 29. Anois, címid, bhuel, bhí útamáil éigin ar siúl acu. Caithfidh siad a bheith cúramach anois, na cártaí buí sin. Coakley leis an chiotóg, ceann gearr tógtha aige Joe Sheedy. Sheedy atá ciúin go maith tráthnóna ach ní thógfaidh sé ach neomat ón bhfear so dúiseacht agus tá sé dúisithe anois mar tá sé ag gearradh tríd anso. Cífimid cad a dhéanfaidh sé. Cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad. Féach air sin mar tackle an cosantóirí ag déanamh go hiontach thiar ansan ag Tiobraid Árann agus ah bhí mí-ádh ag baint leis sin. Cheap sé go raibh an liathróid fachta thar n-ais aige agus Corcaigh istigh sa chúinne anois, caithfidh sé teacht amach. Lucht leanta Chorcaí anois ag rá leo dúiseacht píosa beag. Tá cluiche an-mhaith anseo againn, 2, 4 ag Corcaigh go dtí so, Tiobraid Árann 0, 8. Tá sé ag scaoileadh fé ón chúinne anseo. Bhuel, ait go maith go bhfuil. Tá sé chun bróig a chur leis an gceann san. Titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide suas leis an bháideoir. Déanta go maith ag an mbáideoir ansan. Agus ceann san caillte ansan acu. Tá blocáil déanta air sin, an bhfuil? Agus imithe amach ansan. Bhí leathsheans ar bháide ansan aige Corcaigh. An báideoir a dhein an báideoir go maith ansan. Peter Boland an ceann san a thógaint síos. Ach, bhuel, bhí brú ag teacht air. Cic 45 anois aige Corcaigh anso. Bhfuil an báideoir ag teacht amach? Níl. Sheedy atá ag imeacht á thógaint ab ea? Sea, sé Sheedy anois a bheidh ag tógaint an ceann so. É ciúin go maith go dtí so sa chluiche so. Níl ach scór amháin fachta aige, ceann amháin ó cic saor sin eile. Agus, bhuel, cuimhnigh siar seachtain amháin, bhí scrios ar fad déanta aige thíos i bPáirc Uí Chaoimh an tseachtain seo caite agus táim ag féachaint thíos ar an líne anseo, tá an fear rugbaí ag teacht isteach anois, James O'Leary anois i gceann soicind amháin. Dara Sheedy anois, bróig curtha leis sin aige, titfidh sé sin agus raghaidh sé sin ar fóraoil agus ceann eile caillte aige Corcaigh. Ní bheidh siad róshásta agus cé thá ag imeacht amach anseo? Bhuel, uimhir a 9 ag teacht amach, Mark Hetherington ag teacht amach as an imirt agus isteach le uimhir a 24, James O'Leary. Bhuel, bhí sé ráite liom an tseachtain seo imigh tharainn go bhfuil sé sin ag imeacht ag imirt le Cúige Mumhan an bhliain seo chugainn nó tar éis an feachtas anseo sa chraobh seo. Cífimid conas a bheidh aige. Peter Boland leis an gcic amach anois. Cad a dhéanfaidh sé? Beidh sé sall anso, cóngarach dúinn anso sa bhosca tráchtaireachta ansin thuas ar síleáil thíos anso tráthnóna ach an ceann san, cheapas féin go raibh marc buailte ansan ag uimhir a 9 ansan Seán Lewis ach níl. Billy Tierney, isteach sa lár, brú anois ag teacht arís, déanta go maith ansan aige O'Reilly, fear lár na páirce Thiobraid Árann tráthnóna, beirt acu san ag oibriú go maith lena chéile, iad ciúin ach gach aon rud á dhéanamh i gceart acu. Beidh cárta éigint anois ag teacht i gceann soicind amháin, sé sé sin. An lámh in airde ag an réiteoir, is creidiúint don réiteoir, tá sé ag scaoileadh leis an imirt. An liathróid sin caillte anois i gceann cúpla soicind ansan, cífimid anois cad tá ar siúl thiar ansan ar taobh eile na páirce, tá fear amháin ansan ag caitheamh uimhir 17 Odhar O'Callaghan ab ea atá ar an liathróid anois, cífimid i gceann soicind amháin cé atá ansan. Á, déanta go hiontach ar fad ansan. Uimhir 17 tagtha isteach aige leath am ansan aige Corcaigh. Ní chuireadar suas an ainm sin in aon chor dúinn anso ar an bpáirc tráthnóna. Seo chugainn anois Tiobraid Árann, an cluiche seo oscailte, salach go maith sa tarna leath anso, na buillí ag imeacht isteach ann, dhá fhoireann anso ag triailt a bheith istigh sa chluiche ceannais i gcoinne, is dócha go bhfuil cuma air, beidh Ciarraí a bheidh leo an tseachtain seo chugainn thíos i dTrá Lí ach cífimid anois, níl an scór agam. B'fhéidir go bhfuil teacht aniar déanta aige Luimneach ansan sa chluiche san ach coimeádfaimid súil ar seo an t-aicsean fóill. Michael O'Reilly trasna na páirce anois seans aige Thiobraid Árann imeacht ar an ionsaí. Bonner anois, Bonner socrú síos, an bhfuil ciotóig aige? Níl, 30 slat amach ón mbáide. É ag féachaint ar aghaidh, an ceann san leis an deasóg. Is Joe an fear lár na páirce ab ea? Sea, Lewis, gearradh tríd, 20 slat amach ón bháide agus blocáil déanta go maith ansan. Bhuel. Bhuel, dúirt sé leis inné go raibh sé chun an cic sin a thógaint agus bhí sé breá ábalta stop a chur leis. 2, 4 anseo go dtí 0, 8. 8 neomataí caite anseo sa darna leath againn. Ana darna leath anois, caithfear an méid san a rá. Ana tarna leath againn anseo. An ceann san curtha isteach sa chúinne. Bhfuil sé sin caillte? Sin é an chéad dearúd atá déanta aige Holland go dtí so sa chluiche so. Cic saor géillte ansan agus ní chuaigh an réiteoir ag caint in aon chor. Tar éis an cárta buí san, bhfuil sé ag imeacht i mbun cainte anois? Tá. Ana cinneadh déanta go maith ag an réiteoir ansan. Creidiúint a thabhairt don réiteoir. Choimeád sé an ceann san istigh ina cheann agus an fear cruinn díreach a tháinig isteach ansan, James O'Leary, chuir sé sleap diamhair isteach ansan leis an ghualainn i dtreo duine dos na cosantóirí agus beidh cárta buí, táim cinnte de, ag imeacht in airde anso ag an réiteoir. Beidh an méid san déanta ansan agus cárta buí aimsithe ansan aige James O'Leary anois do Chorcaigh tráthnóna. Bhuel, cífear anois mar a dheineadar é seo an tseachtain seo imigh tharainn nuair a bhí cártaí buí ag imeacht amach, bhí na fir ag teacht isteach agus cinnte Niall O'Shea, Frank Hurley, James O'Leary, Tá cárta buí ag gach aon duine acu san. Caithfidh siad a bheith cúramach. Tiobraid Árann ag imeacht trasna na páirce, Michael Connellan. Tá sé seo ag imirt go maith tráthnóna ach, bhuel, níl san díreach ráite agamsa is an liathróid caillte aige Coakley anois amach ar an ionsaí. Na bróga bána á chaitheamh aige Coakley. Coakley, is maith leis an gciotóg. An dtiocfaidh sé siar ar an gciotóg? Ní dhéanfaidh. É ag imeacht isteach sa chúinne anseo. James O'Leary anois. James O'Leary ag úsáid na lámha. Timothy Cullinane. Timothy, 45 méadar amach ón mbáide. Isteach i dtreo fear dainséarach eile a bhí an-chiall leathan ag an bhfear san, David O'Leary. Arís, siar ar aghaidh siad go dtí Foley. Foley isteach sa chúinne. Seans anois acu arís. An liathróid buailte ansan ag fear an fuair an bháide sa chéad leath agus cic saor géillte ansan. Ah, cinnte go maith go bhfuil cic saor géillte ansan. Ní féidir leat é sin a dhéanamh. Billy Tierney arís. Billy, 2 scór an-mhaith fachta sa chéad leath aige ach an ceann san scaoilte go maith agus, bhuel, an réiteoir ag rá leis, beidh an ainm ag imeacht isteach anois sa leabhar an chéad bhabhta eile má bhíonn sé sin ar siúl arís agat agus seans aige Seán Coakley socrú síos anois. Fuair sé báide an-mhaith, tá sé ag lorg an pointe anois is, bhuel, 1-1 go dtí so fachta aige, fear dainséarach. Báide ón imirt agus ceann eile ó cic saor sa chéad leath. Agus é ag scaoileadh fé anois arís anso, fuair sé an ceann sa chéad leath is dócha ón spota céanna ar taobh eile na páirce agus beidh seans anois aige ceann eile a dh'fháilt anso agus sinn ag féachaint 10 neomataí is dócha caite anso sa darna leath, 2, 4 le 0, 8. Coakley anois ag socrú síos. Cuirfidh sé seo cúpla scór eile anois idir na foirne anso, beidh siad ana-shásta. Corcaigh má fhaigheann sé an ceann so agus an ceann san ardaithe go maith aige thairis an dtrasnán. Ceann eile ag teacht ós na ciceanna saora ach is cuma san, comhairíonn gach aon ceann acu. Agus, bhuel, cífimid anois, 2, 5 le 0, 8 anois, is, bhuel, cífimid an mbeidh éinne ag teacht isteach anois aige Thiobraid Árann. Caithfidh siad teacht aniar eile a dhéanamh. Ach dheineadar sa chéad leath aige. Á, liathróid ana-dheas ag an mbáideoir ansan. Cruinn díreach síos i lár. Go saoráideach go maith fachta aige Shane Flanagan. Taobh eile na páirce anois. Connellan isteach i dtreo arís, pas láimhe eile, bhfuil sé fachta thar n-ais aige Corcaigh? Níl. Arís sínte ansan ar an dtalamh, cic saor eile géillte. Anois, is dócha, bhuel, bhíomar ag faire cé thógfaidh na ciceanna saora sa darna leath agus, bhuel, fuair uimhir 6 ansan Billy Tierney cúpla ceann an-dheas ón áit chéanna, bhuel, gan duine anois ag faire ceann gearra a thógaint anso, an bhfuil? Tá mé ag faire thíos ansan, bhfuil aon duine nua á thabhairt isteach ag an dhá fhoireann, ní dóigh liom é go fóill. Agus, bhuel, seo fear a fuair dhá cheann an-dheas sa chéad leath. Billy Tierney, captaen an fhoireann. Agus an curtha síos anois aige pé gaoth a bhí ann sa chéad leath, tá sé imithe fada fada anso. Níl aon ghaoth in aon chor againn. Tá mé ag faire thíos ansan, tá duine amháin ag téamh suas anois ag Thiobraid Árann thíos anso, cén uimhir atá ann, uimhir 19 a bheidh ag teacht isteach, Dara Landers i gceann cúpla neomat. Nuair a bheidh seans acu é a thabhairt isteach, an bróg curtha le Tierney leis an gceann san aige, bhfuil sé sin ag crochadh istigh i mbéal an bháide, ceann dainséarach, an trasnán buailte istigh ansan, bhfuil sé fachta thar n-ais aige na cosantóirí, tá an frithionsaí anois ar siúl anso, seo chugainn O'Leary, O'Leary ag féachaint suas, cén rogha atá aige, caithfidh sé scaoileadh leis, O'Leary anois, imeacht ar an ionsaí. James O'Leary istigh i lár na páirce, níl aon rogha aige ach imeacht siar píosa beag. É déanta ansan aige, Cullinane, an scaoilfidh sé ceann isteach i dtreo Coakley. Coakley fós istigh, níl aon athrú déanta sa tarna leath aige é féin agus Sheedy. An bheirt acu san ag athrú gach aon cúpla neomat ansan sa chéad leath ach bhí Sheedy ciúin go maith tráthnóna, ana-chreidiúint dos na cosantóirí thiar ansan. Foley imeacht ar an ionsaí, Foley, 45 méadar amach ón bháide, an ceann san curtha isteach i dtreo Coakley, ah, déanta go hiontach ar fad ag an cosantóir ansan, duine des na cúlaithe ansan, Ronan Myles. Fear eile sínte ar an dtalamh anois, an réiteoir, bhuel, tá na buillí déanach ag imeacht isteach. Ní dóigh liomsa go mbeimid ag críochnú anseo le cúigear déag an taobh, n'fheadar arís. Arís ceathrar timpeall anois ar fear leis an liathróid anso, uimhir 9 ansan, Seán Lewis, caithfidh sé imeacht ar taobh eile na páirce agus, bhuel, mall a dhóthaint anois leis an gcaid anso Thiobraid Árann agus na buillí imeacht isteach ansan, an réiteoir anois imeacht ag faire ar seo. Billy Tierney anois, cúpla steap fachta aige, fear an chúinne ansan, Ronan Myles, trasna ar aghaidh sea. Tiobraid Árann anois caithfidh sé teacht aniar eile, 2, 5, 0, 8 go fóill is níl aon scór anois fachta againn le cúpla neomata, níl ach scór amháin fachta sa darna leath aige Thiobraid Árann, cuimhnigh siar ar sin, uimhir 12, Shane Ryan, fuair sé scór cruinn díreach tar éis leath am agus níl aon scór fachta tar éis é sin acu. Ach tríd na lá buille eile déanach ansan, beidh an réiteoir imeacht i mbun cainte anois anso leo. Má leanann na buillí agus féach air sin. Fear eile sínte ar an dtalamh ansan, bhí sé imeacht isteach chun duine de na himreoirí a phiocadh suas is fuair sé buille deas chun an méid san a dhéanamh de. Foley anois, Coakley istigh, Coakley sínte ar an dtalamh. Is ceann san crochta isteach ansan aige, bhí an t-ádh leis anso, an dtabharfaidh sé pas anso, déanta go hiontach ag an mbáideoir. Ah, bhuel, bhí an seans ansan deireadh a chur leis seo. Cruinn díreach is sin nach mór i dtreo Laistigh tríd an darna leath, bhí seans acu báide a dh'fháilt ansan, creidiúint ar fad a thabhairt don mbáideoir Peter Boland mar bhí is dócha liomsa go raibh gach aon seans caillte ansan acu an ceann san a ghlanadh ach dheineadar go hiontach ar fad. Buille eile mór groí tugtha ansan ansan i dtreo uimhir 11 Liam Freeney agus na buillí imeacht isteach anois anso. Caithfidh an réiteoir a bheith cúramach. Seans scaoilte ansan agus ceann eile suncáil le fachta ansan aici. Lámh in airde ag an réiteoir anois. Seo chugainn anois Tiobraid Árann is rudaí ag oscailt suas anso. Beidh seans acu scór a dh'fháilt. Seo chugainn fear lár na páirce, an scaoilfidh sé fé? Níl, ní dhéanfaidh. An ceann san caillte ansan acu agus iad ag imeacht isteach ansan go saoráideach go maith agus bhí an ceart aige bróig a chur leis agus an ceann san a chur thairis an dtrasnán. Seo chugainn anois Corcaigh suas do Joe Sheedy. Bhfuil sé fachta aige Sheedy? Tá sé, níl sé agus caillte ansan aige. Bhuel, ní raibh sé sin le feiscint, an tseachtain seo McCarron. Ach níl cluiche rómhaith imeartha go dtí so tráthnóna ach ní thógfaidh sé ach cúpla soicind uaidh. Am ag faire thíos ansan ar Charlie Grace anois ag teacht isteach ar an imirt. Níl an uimhir imithe suas fós, uimhir 18 agus 19 anois Tí ar teacht isteach ansan. Darragh Landers, níl sé tar éis teacht isteach go fóill. Is é ullamh ansan le cúpla neomat, uimhir 14 ag teacht amach anois ansan, Ronan O'Brien agus uimhir 18 ag imeacht isteach. Uimhir 14 Ronan O'Brien, fuair sé ceann cúpla scór deas sa chéad leath. Ach bhuel, fear eile anois ag teacht isteach, Charlie Grace ag imeacht isteach ina n-áit. Agus bhfuil athrú eile á dhéanamh acu? Níl. Agus bhuel, cárta á dhéanamh ag an réiteoir anois an bhfuil? Uimhir 12 beidh David O'Leary ag imeacht isteach sa leabhar anois agus bhuel, caithfidh Corcaigh anois a bheith an-chúramach ar fad ar fad sa chluiche seo. Tá siad ag imeacht leis na cártaí buí anois, tá siad ag imeacht suas is suas is suas. Tá fear eile anois ar tí teacht isteach do Chorcaigh tráthnóna anois, cífimid i gceann soicind amháin cé atá thíos ansan. Sé an leanúint an t-aicsean anso agus níl éinne fágtha istigh ag Corcaigh anois agus an mbeadh ar frithionsaí má fhaigheann siad seilbh ach níl seilbh fachta acu. Bhí cic saor eile géillte anso agus bheadh sé suimiúil na huimhreacha ciceanna saora a dh'fheiscint anso sa darna leath. Adam Dineen atá thíos ansan, fear Chill na Martra thíos ansan. Is é nach mór réidh anois le teacht isteach. Seán Lewis amuigh i lár na páirce. Bhí seans aige Seán scór a dh'fháilt neomat ó shin ach ní thóg sé an deis. Le ciumhais na bróige, sall i dtreo taobh eile na páirce anois. Fear amháin le stocaí in airde aige, sall dtí taobh eile na páirce is an ceann san caillte ansan aige, Michael Connellan. An chéad dearúd atá déanta go dtí so sa chluiche so aige. Ana-chluiche go dtí so. 2, 5 anois le 0, 8. O'Leary, fear a fuair cárta buí ansan cúpla soicind ó shin. O'Callaghan, cóngarach don dtaobh líne, Corcaigh anois, bhuel, nuair a théann siad chun cinn faigheann siad scór ach ní théann siad chun cinn ró-mhinic anso sa darna leath. Níl ach scór amháin aimsithe ag an fhoireann baile agus is dócha ní mór an méid é sin chun cluiche a bhuachtaint. Uimhir 10 ansan, bhuel, cífimid i gceann soicind, Timothy Cullinane, raibh sé trasna ansan le Joe Foley agus iad ag imirt níos fearr anso anois, Corcaigh siad socraithe síos tar éis paiste ansan, bhí sé salach go maith amach timpeall na páirce an liathróid. Isteach sa chúinne anois, beidh siad ag lorg marc ó Cullinane, fuair sé scór ana-dheas sa chéad leath báide agus é ag treabhadh leis ansan ach bhí sé sin ró-gharbh ar fad ar fad, ní féidir é sin a dhéanamh. Agus bhuel, Tiobraid Árann anois, beidh siad, tá siad ag fáilt na seansanna Thiobraid Árann, níl deireadh á chur leis an gcluiche so go fóillín. Ansan scaoilte ansan agus tá Grace ansan, Charlie Grace, tháinig sé isteach ansan soicind ó shin. Ansan cic saor géillte ansan aige Charlie. Agus bhuel, caithfidh an réiteoir anois smacht a dh'fháilt ar an gcluiche so. Tá mé ag féachaint síos ansan cén athrú athá a dhéanamh anois ag an fhoireann baile. Sé uimhir 11 athá ag teacht amach, Liam Freeney, agus cím uimhir 19 ag teacht isteach, Darragh Landers. Agus do Chorcaigh tráthnóna anois, címid uimhir 18 ag teacht isteach, Adam Dineen, agus geobhaimid an uimhir anois i gceann soicind amháin díobh, sé uimhir 15, Gary Holland atá ag teacht amach. Bhuel, chuir sé seo ana-iarracht isteach sa chéad leath agus é is dócha titithe siar píosa beag sa darna leath mar chuir sé iarracht mór groí isteach agus é ag déanamh go hiontach ar fad ar fad sa chéad leath, ana-liathróid aige, chuir sé, fuair sé seilbh i ngach aon paiste den bpáirc, bhí sé go hiontach ar fad, is Corcaigh is dócha. Tá sé suimiúil a dhóthaint nach bhfuil na daoine ar cárta buí tógtha amach acu. Dheineadar an tseachtain seo imigh tharainn. Ach is dócha, bhí fhios acu go mbeadh seans eile tráthnóna acu. Níl aon seans tar éis an gcluiche seo. An té a bhuafaidh é seo, beidh siad ag imeacht isteach i gcluiche ceannais na Mumhan. Agus an té cailliúint is dócha, sin deireadh. Joe Coakley arís anois, seilbh fachta aige Coakley, cóngarach ansan do Seán Lewis, n'fheadarsa conas go bhfuil Seán Lewis cóngarach do, ach an rás sin buaite anois aige O'Callaghan anso, O'Callaghan, pas láimhe tugtha dtí uimhir 13, tá uimhir 13 dúisithe go maith anois sa darna leath, Denis O'Mullane, ana-chuid seilbh fachta aige Sheedy, ana-chiúin go dtí so sa chluiche so, ceann eile caillte aige Sheedy tráthnóna, níl sé an rudaí amach go maith do, ach é thar sin, é fachta thar n-ais aige James O'Leary, James O'Leary, fear a bheidh, a bhíonn ag imirt rugbaí chomh maith, Is é ag imeacht ag imirt le Cúige Mumhan is dóigh liomsa an bhliain seo chugainn agus an mbeidh scór againn? Ní dóigh liom go mbeidh agus beidh! Cheapas féin go raibh sé sin ar fóraoil. Ó, mhuise n'fheadar. Tá scór fachta gan faic ansan aige Corcaigh is dóigh liomsa ach, bhuel, sin é an cinneadh atá déanta. Scór sin ag teacht ó bhróg Sheedy. Sheedy é ciúin go maith sa chluiche so ach scór maith aimsithe ansan aige. Ansan buailte amach ag an mbáireoir is é buaite ansan aige Corcaigh suas na páirce anois raghaidh siad O'Leary anois. Tá sé seo déanamh go maith sa darna leath. Seo chugainn anois an fear Daly agus raghaidh siad isteach anso go saoránach go maith agus cúl aimsithe ansan acu. Fear an chúinne, fear an chúinne Denis O'Mullane, tá an tarna cúl fachta aige. Chuir sé deireadh leis sin anois is dócha. Sinn ag féachaint ar an gclog anso, 10 neomataí le dul, 3, 6 le 0, 8. Is dócha níl ach scór amháin aimsithe aige Thiobraid Árann sa darna leath. Uimhir 13 ansan, Eoin Mullane ag fáilt an báide san. Ana bhrú teacht amach ar an gcic amach anois, raghadh sé ag gearradh leis seo, ní raghaidh, raghadh sé amach i dtreo lár na páirce anois Corcaigh is dócha, casadh á dhéanamh anois aige Corcaigh ar an gcluiche seo, tá sé dúisithe píosa beag, bhí paiste salach ansan againn ach é fachta anois acu, iad ag imeacht suas na páirce, an scaoilfidh sé fé, Coakley, imeacht ar an gciotóig arís, isteach i dtreo O'Callaghan, O'Callaghan, tá siad ag oibriú na liathróide an-mhaith anois ar fad, Coakley amach chun deiridh anois a chur leis seo, má fhaigheann sé ceann eile agus cúl eile aimsithe ag Corcaigh agus sin é, sin é é anois amuigh ar an bpáirc is dócha. 4, 6 anois curtha suas ansan acu le 0, 8 agus, bhuel, an dhá bháide sin ag teacht cruinn díreach as a chéile, ceann ag teacht ó uimhir 13, Denis Ó Mileáin agus an ceann eile ag teacht ó Seán Coakley. Táim ag féachaint síos ar mo liosta anseo, sin é an tarna báide fachta aige Coakley anois sa chluiche seo, 2, 2 atá aimsithe go dtí seo aige agus é ag déanamh damáiste nuair a théann sé isteach, sonc sa drom ansan agus ní haon mhaitheas a bheith ag gearán. Bhí sonc ansan agus, bhuel, is mór an trua é mar bhí ana-chéad leath anseo againn is bhí Tiobraid Árann tar éis dúiseacht go maith, fuaireadar an chéad scór sa darna leath, an ceann ag teacht ó Shane Ryan, cruinn díreach ón gcaitheamh isteach. Agus 10 neomataí le dul anseo i nDurlas Éile agus, bhuel, 4, 6, is mór an méid é sin curtha suas aige Corcaigh tráthnóna agus 0, 8 curtha suas ag an fhoireann baile go dtí seo, n'fheadar, bhuel, tá sé is dócha go bhí píosa beag ródhéanach chun teacht aniar a dhéanamh ach n'fheadar arís. Coimeádfaimid súil ar an t-aicsean anseo, uimhir 4, Matthew Ahern anois, amach sa dtreo lár na páirce. Raghaidh sé trasna arís anseo, athchúrsáil a dhéanamh ar an liathróid anois. Corcaigh, raghaidh siad is dócha ag faire an liathróid anois. Suas na páirce leo, an fear atá fós amuigh ag imirt amuigh i lár na páirce, uimhir 8, Mark O'Brien, a pháirtí Mark Hetherington, é tógtha amach as an imirt don bhfear seo, James O'Leary, é déanta go hiontach sar nuair a tháinig sé isteach, déanta go hiontach ar fad aige agus uimhir 8 a pháirtí i lár na páirce. Scór eile fachta anois acu. As agus ag casadh anois. Tá Corcaigh anois amach chun an cluiche seo a bhuachtaint, níl siad ag fanacht le héinne. Uimhir 21 anois ag teacht isteach ansan, Mark Neville. Uimhir 12 ag teacht amach, Shane Ryan. Shane Ryan ag teacht amach ansan agus, bhuel, Corcaigh anois is iad ag cur an bhróig síos. Ansan ag teacht ó bhróig Mark O'Brien agus cic amach le teacht anois ó Peter Boland istigh sa chúl ansan is táim fós ag scríobh síos anseo na scóranna ar fad atá fachta ag Corcaigh sa darna leath. An dhá bháide sin ag teacht is dócha in achar nóimeat amháin óna chéile agus sin is dócha a chuir deireadh leis an gcluiche so mar chomharc ar fad. Suas leo, amuigh i lár na páirce, an ceann san buailte thar n-ais, caithfidh siad báide a dh'fháilt anois anso Thiobraid Árann leis an gluaiseacht so. Caithfidh siad báide a dh'fháilt chun teacht aniar a dhéanamh, beirt fágtha istigh acu. Caithfidh siad scaoileadh isteach liathróid éigint anois, ní féidir a bheith ag rith feadh na tráthnóna, tá siad fós ag rith. Seo chugainn anois iad. An féidir leo báide a dh'fháilt? Caithfidh siad scaoileadh féig. É scaoilte féig ansan agus an ceann san scaoilte ar fóraoil ansan acu. Bhuel, bhí cúpla rogha eile le déanamh ar an liathróid ansan ach níl an rogha ceart déanta agus 4 anois, 4, 7 le 0, 8. Tá Corcaigh ag imeacht chun cinn anso agus go saoráideach go maith sa darna leath. Ceann san buailte amach go saoráideach ag an mbáideoir agus, bhuel, go ródhéanaí ansan ní raibh mórán timpeall air. Agus sin fós anois an cluiche eile nach mór críochnaithe thíos ansan a bhfuil 0, 13 curtha suas aige. Ciarraí sa chluiche san, 1, 1 fós aige Luimneach. Is dócha go mbeidh Corcaigh agus Ciarraí a bheidh le chéile an tseachtain seo chugainn. Ach fós tá a dhóthain d'ama fágtha sa chluiche san chun athrú beag a chur air. Agus seo chugainn an t-aicsean fós ag leanúint anso. Uimhir 8 anois, Mark O'Brien, an fear a fuair an scór deireanach sa chluiche so, amach trasna na páirce. Corcaigh anois ag imeacht le luas, na himreoirí ag titim siar aige Thiobraid Árann ach is dócha go bhfuil sé ródhéanach. An 4 bháide sin, dhá bháide ag teacht ó uimhir 14, Seán Coakley, an ceann san crochta isteach trasna na páirce anso, ag socrú síos uimhir 12, tá scór tuillte ag an bhfear so. Caithfidh mé an méid san a rá, go bhfuil scór tuillte ansan aige David O'Leary. Tá an fear so ag déanamh go hiontach ar fad tráthnóna agus scór deas fachta ansan aige agus, bhuel, níl ach 7 neomataí le dul sa chluiche so agus, bhuel, is dócha go bhfuil an bó curtha thar abhainn aige Corcaigh tráthnóna. 4, 8 le 0, 8 na báidí a bhuann cluichí, cloiseann tú é sin i gcónaí agus, bhuel, Ciarraí ag déanamh go hiontach ar fad thíos ansan i Luimneach, an cluiche sin nach mór buaite anois, is dóigh liom go bhfuil sé féin go bhfuil sé críochnaithe agus Tiobraid Árann anois ag imeacht ar an ionsaí. Caithfidh siad cúpla scór a dh'fháilt anois chun crot éigin a chur ar an chlár scóir. Ní dóigh liom go bhfuil an crústáil sin seo tuillte acu. Caithfidh siad báide a dh'fháilt anso. Charlie Grace, an féidir le Charlie báide a dh'fháilt? An-bhlocáil déanta aige na cosantóirí. Raghaidh sé Joe Steele an sacair agus cúl fachta thar n-ais acu. Fan linn go fóill. N'fheadar arís na cluichí seo cad a thitfidh amach. Uimhir 18, Charlie Grace, tá báide fachta aige. N'fheadar arís, n'fheadar arís, n'fheadar arís ag an leibhéal seo. Imreoirí óg, ní thógann sé ach cúpla neomat chun athrú mór a chur ar na gcluichí. Bhíos aige cluiche amháin lá amháin is fuaireadar trí bháide cruinn díreach as a chéile, so fanaigí linn go fóill. Ceann san buailte go maith amuigh i lár na páirce. Ag Corcaigh agus rachaidh siad tríd na línte anois. An-bhrú anois á chur ar an liathróid anso. Tiobraid Árann tá's acu go bhfuil an t-am ag imeacht isteach orthu. Tá an t-am nach mór imithe orthu. Tá mé fós ag féachaint. Sé neomataí le dul agus pé mhéid a chuirfidh an réiteoir leis an gclog chomh maith. Timothy Cullinane éirithe óna sheasamh ansan. James O'Leary. James an-thionchar ag an bhfear so sa darna leath. Beidh sé seo ag cur na láimhe in airde chun geansaí a dh'fháilt i gceann coicíosa ag na Ciarraí má bhíonn siad fós ann. Bhuel, má bhíonn teacht aniar á dhéanamh ag Thiobraid Árann, cífimid go fóill. Trevor Kiely ag imeacht isteach sa chúinne. Sheedy. Sheedy an-chiúin tráthnóna go dtí so ach tá scór aimsithe aige. An mbeidh seans aige scór eile a dh'fháilt ansan? Ní féidir aon spás a thabhairt don bhfear so. Cinnte bhí na cosantóirí ag imeacht timpeall air agus an brat bán ag imeacht in airde. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Creidiúint don réiteoir ansan an seans a thabhairt dó an scór sin a dh'fháilt. Agus, bhuel, sin ag druidim i dtreo deiridh anso, 1, 4, 9 le 1, 8. Bhfuil éinne fágtha ar an mbinse ag Thiobraid Árann? Fear éigint a gheobhaidh báide n'fheadar arís. Caithfidh siad iad a chaitheamh isteach anois. Suas leo, súnc eile sa dráma ansan, ní féidir é sin a dhéanamh. Agus cím fear eile anois ag teacht isteach anso, uimhir a 23, Charlie Walsh. Agus uimhir a 5 ag teacht amach, Jamie O'Keefe. Jamie O'Keefe ag teacht amach as an imirt ansan agus, bhuel, Charlie ag imeacht isteach sa líne lánthosach agus Charlie Grace, an fear a fuair an bháide sin díreach ag imeacht amach an líne amháin. Ait go maith go bhfuil sé seo ag teacht amach tar éis báide a dh'fháilt. N'fheadar arís an dóigh leat go bhfanfadh sé istigh mar fuair sé báide deas ansan stíl an tsacair thíos istigh ansan aige. Uimhir 4 anois do Chorcaigh ag teacht amach, Matthew Ahern agus uimhir 19 Liam Hourihane ag teacht isteach. An ceart ar fad aige na bainistíocht na fir a chaitheamh isteach, tá sé tuillte acu. Bíonn siad seo ag traenáil go cruaidh chomh maith agus bhfuil seans acu a bheith amuigh ar an bpáirc tuillte acu chomh maith. 4, 9 le 1, 8 Tá a dhóthaint déanta aige, tá a dhóthaint déanta aige Corcaigh a bhfuil tráthnóna ar chlár na scór agus bhuel thíos ansan i Luimneach tá an cluiche sin buaite go slachtmhar ar fad aige Ciarraí thíos ansan 1, 19 le 1, 2 is go sábhála Dia sinn tá scór mór millteach curtha suas aige Ciarraí tráthnóna sa chluiche san agus beidh siad ag faire níos thuas anso is dóigh liomsa istigh san seomra feistis ar cé a bhuafaidh an ceann san lads tá is dóigh liom agus féidir liomsa a rá libh beidh Corcaigh a bheidh libh an tseachtain seo chugainn ag nó i gceann coicíosa cífimid cén dáta a bheidh ann don gcluiche san 4, 9 curtha suas acu na báidí sin sa darna leath an dá bháide fachta aige Coakley sin é an fear a dhein an damáiste tráthnóna éirithe ón dtalamh ansan aige Grace ach bhuel seans ag an réiteoir tugtha aige Do Charlie Grace agus anois caithfidh siad imeacht, caithfidh Tiobraid Árann imeacht don mbáide anseo, caithfidh siad, níl aon chineál eile le déanamh. Súnc maith déanta aige Hurley ansan. Caithfidh Tiobraid Árann rud éigin a dhéanamh agus caithfidh siad ceann tapaidh a thógaint anois. Tá an t-am ag imeacht isteach orthu. Beidh báidí á lorg anois acu, caithfidh siad trí cinn a dh'fháilt agus ceann le scór eile a dh'fháil chomh maith leis sin. Caithfidh siad imeacht rómhall anseo. Sé fear an chúinne ansan, uimhir a 29, Joey Quinn, tá sé, bhí uimhir 13 á chaitheamh aige ach, bhuel, cruinn díreach tar éis leath am, bhí stracadh agus tarrac éigin, tarrac éigin ar siúl aige de cosantóir éigin agus bhí uimhir a 29 anois á chaitheamh aige. Ceann san curtha thairis an dtrasnán, níl uathu ach anois ach trí bháide, sin é an tríú scór fachta sa darna leath acu, is ní mór an méid é sin chun cluiche a bhuachtaint. Trí neomataí le dul anso is címid ag faire ar an gclár thíos ansan cé mhéad neomat eile a chuirfidh an réiteoir leis an gcluiche so. Ceann gearr tógtha ag an mbáideoir, déanta go maith aige Kiely ansan arís. Daly ag imeacht suas na páirce, cruinn díreach suas i lár a raghaidh sé. Ní dúirt an réiteoir faic, an láimh curtha in airde anois aige. Gearóid Daly, raghaidh sé fada leis an gceann so, isteach i dtreo fear an chúinne. Tá an fear so ag imirt chomh maith chomh maith tráthnóna, Denis O'Mullane. Denis O'Mullane an ceann thíos aige, iad ag lorg báide anso a bhfuil. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus, bhuel. Beidh seans acu scór eile a dh'fháilt anso. Duine dos na fir ionaid á chaitheamh isteach aige Corcaigh anois chomh maith anso, uimhir a 23, Cian O'Sullivan ag teacht isteach agus uimhir a 12, David O'Leary ag teacht amach. Ana-chluiche imeartha ag an bhfear san, caithfidh mé an méid san a rá. É féin agus Gary Holland, caithfidh mé a rá. Bhuel, fuair Coakley na scóranna ach, bhuel, an bheirt acu san a bhí ag oibriú timpeall na páirce, sé David O'Leary, Gary Holland, bhí an bheirt acu san ag oibriú ana-chruaidh timpeall na páirce. Is iad san a bhíonn ag cruthú na fadhbanna amuigh fén bpáirc. Níl ach 3 scór aimsithe ag an fhoireann baile anso agus beidh siad díomách leis sin. Báide ag teacht agus, bhuel, pointe ón imirt agus ceann eile ó chic saor agus féach air sin curtha thairis. Ó níl, an ceann san curtha ar fóraoil is ní tráthnóna maith é do uimhir 11 Dara Sheedy tráthnóna. Bhíos ana-thógtha leis an tseachtain seo imigh tharainn ach, bhuel, titeann cluichí mar sin chomh maith. Tiobraid Árann anois ag teacht amach anso. Tá ansan liobarnach go maith agus, bhuel, scaoilte go maith, an réiteoir ag scaoileadh leis, riail an bhuntáiste in úsáid aige, creidiúint don réiteoir, tá sé ag scaoileadh leis. Ansan dainséarach go maith ansan, déanta go maith acu, bhuel, sé seo an fear a fuair an bháide, ardaithe ón dtalamh arís aige, cheapas fhéinig, ach tá seans á thabhairt ag an réiteoir do, raghaidh sé leis ciumhais na bróige anso, isteach i dtreo na cosantóirí, bhfuil sé sin fachta thar n-ais acu, Cullinane anois, Cullinane, stracfar siar anso, ní dhéanfaidh. Timothy Cullinane ag féachaint suas na páirce, fear eile atá timpeall na páirce ag imirt go maith tráthnóna, Mark O'Brien. Bíonn sé ciúin timpeall na páirce ach é ag oibriú leis. Uimhir 5 anois ansan, ceann san croite isteach ansan ag Foley i dtreo Coakley anois, Coakley leis an chiotóg, raghaidh sé i dtreo an bháide arís, é seo ag lorg an tríú bháide tráthnóna, ní féidir hat-trick a thabhairt dó ach is dócha gur féidir. Sheedy, Sheedy ag scaoileadh féig agus an ceann san amach ar fóraoil. Bhí seans ansan, bhí sé ag lorg báide. Fear eile anois, bhuel, bhíos chun a rá go raibh uimhir 13 ag teacht amach agus ní hea, geansaí uimhir 29 á chaitheamh aige Joey Quinn agus cífimid ansan, beidh uimhir 20 ansan ón fhoireann baile ansan, Milo McNamara atá á thabhairt isteach acu. Tá deireadh le tráthnóna Joey Quinn is cárta buí fachta chomh maith aige agus uimhir 20 á chaitheamh isteach ansan chun, bhuel, cúpla seans eile a thabhairt dóibh. Á, bhuel, is dócha go bhfuil sé ródhéanach anois na báidí sin a dh'fháilt thar n-ais. Trí bháide á lorg acu. 5 neomataí le dul anois sa chluiche seo. Fógartha ag an réiteoir linn anseo. 5 neomataí le dul. An ceann san, bhuel, bainistíocht thíos ansan, níl sé róshásta thíos ansan. É ag tabhairt amach thíos ansan, n'fheadar cad atá ag cur isteach air. Mar sin, 9 phointe chun deiridh anseo, ní féidir bheith ag greann. An bearna sin oscailte ag Corcaigh ansan, paiste an-mhaith scórála acu sa darna leath. Cuimhnigh siar, is dócha gur comhartha maith é agus ní hea chomh maith, 4-9 curtha suas acu agus fuaireadar nach mór 16 neomataí sa chéad leath agus ní fuaireadar aon scór. Is mór an méid é sin a bheith curtha suas agat agus é sin san áireamh. Caithfidh siad báidí a dh'fháilt. Grace, tá báide fachta aige Grace anois. Seo chugainn an t-ionadaí. Caithfidh sé scaoileadh féig, níl aon rogha acu. Níl aon rogha acu. Ní féidir é sin a dhéanamh nuair a théann tú chun cinn. Caithfidh tú báide a dh'fháilt, caithfidh tú scaoileadh féig, caithfidh tú rud éigint a dhéanamh. Caithfidh tú rud éigin a chaitheamh isteach as an imirt. Seo chugainn an fear dainséarach. Féach air sin mar dh'ardú. Tá sé seo ag imeacht an treo ar fad. Tá mé ag rá libh age baile. Tá sé seo ag imeacht i gcomhair báide anso. Dara Sheedy. Scaoilfidh sé féig. Táim cinnte de agus féach air sin! Báite isteach sa líontán ag an fear dainséarach. Á, bhí cluiche, is dócha. Bhí sé suas síos na páirce is é ag cruthú fadhbanna. Is dócha ní fuair sé an méid céanna leis an tseachtain seo imigh tharainn. Ach is cuma. Tá báide eile fachta aige. Agus beidh lucht bainistíochta Chorcaí ana, ana, ana-shásta leis seo. 5-9 fachta acu tráthnóna agus na báidí sin ag déanamh an damáiste. Agus Tiobraid Árann, ní raibh aon freagra in aon chor aige Thiobraid Árann ar na báidí. Shane Flanagan, cóngarach don dtaobhlíne, seo chugainn anois. McNamara, Milo McNamara a tháinig isteach, an bróig curtha leis sin aige, is ceann eile caillte ansan aige Thiobraid Árann. Marc tógtha ag an cosantóir, déanta go maith ansan acu. Raghaidh sé ag gearradh anois, é fachta thar n-ais aige McNamara, 4 duine chun sa bhreis anois aige Thiobraid Árann anso, caithfidh siad rud éigin a dh'fháilt amach as an ngluaiseacht anso, caithfidh siad crot éigin a chur ar chlár na scór. Is dócha go bhfuil sé ró-dhéanach na báidí a dh'fháil, tá sé ró-dhéanach. Ach tá scór aimsithe ansan acu, déanta go maith acu. Duine dos na fir ionaid a tháinig isteach ansan, scór maith fachta ansan acu. Gheobhaidh mé an uimhir i gceann soicind amháin daoibh, é cruinn díreach ag casadh timpeall ansan dom. Charlie Walsh, scór fachta aige Charlie. Ceann san buailte amach ag an mbáideoir, sin é an cic amach is maith leis. I dtreo an dtaobhlíne anso, Timothy Cullinane, raghaidh sé isteach sa lár arís, tá cabhair á dh'fháilt aige. Cabhair á dh'fháilt ansan ón fear eile a bhíonn timpeall na páirce, Odhrán Foley. Agus arís seo fear amháin atá i mbun a thógtha leis, uimhir 8 tráthnóna, Mark O'Brien, tá sé seo ag imeacht timpeall na páirce is é ag oibriú ana-chruaidh. Níl sé ag fáilt na scóranna, níl sé ag fáilt na rudaí móra ach é ag imeacht timpeall na páirce ag déanamh ana-chuid damáiste. Agus beidh seans eile anois aige Corcaigh scór eile a dh'fháilt anso agus ní fada uainn an feadóg deireanach. Ciarraí ag fanacht leis na buaiteoirí anso agus, bhuel, is dóigh liom go bhfuilim sábhálta go maith a rá, beidh sé ag Corcaigh a bheidh sa chluiche cheannais. Is dóigh liom san tarna lá den mhí seo chugainn, is dóigh liom go bhfuil an dáta sin socraithe síos don chluiche ceannais san. Tá mé ag faire thíos ar an leabhar anso. Sea, sin é an darna lá den mhí seo chugainn. An darna lá, bím thíos i dTrá Lí, is dóigh liom go mbeidh an gcluiche san. Ait go maith go bhfuil sé thíos ansan. Ach sin é an socrú atá déanta anois. Coakley anois amach ar an ionsaí, caithfidh a dhéanamh sé, ardóidh sé an ceann san. Seo chugainn O'Leary, tá scór amháin fachta aige sa darna leath. Beidh sé seo ag lorg geansaí anois don chluiche ceannais, bí cinnte de, mar tá an-chluiche imeartha sa darna leath aige. An ceann san scaoilte ar fóraoil ansan aige, ach is cuma mar tá an damáiste déanta. An bó curtha thar abhainn ansan aige Corcaigh, níl siad ach ag faire anois ar an uaireadóir anso, 2 neomat eile le dul. An báideoir, bhí sé ana-shábháil ansan sa darna leath, Peter Boland. Ach an ceann san buailte amach ansan aige, ró-thapaidh ar fad ar fad. An réiteoir amach i mbun cainte is a bhfuil. Thóg sé an ceann san ró-thapaidh. Níl mórán duine, níl mórán fágtha anois sa chluiche seo. Ag an báideoir gearr anso, an cosantóir ansan thíos ansan ag faire air, Shane Flanagan, cóngarach don dtaobhlíne. Tiobraid Árann amach ar an ionsaí anois is ag lorg scór éigin chun crot a chur ar chlár an scóir, Charlie Grace. Tá sé isteach sa lár arís, cabhair anois ag teacht ó fear lár na páirce ansan, fear a bhfuil sé ag imirt go maith tráthnóna nuair a théann sé chun cinn, seo chugainn fear eile anois. Báide fachta ag an bhfear so go dtí so. Tá siad cóngarach don dtaobhlíne anois ar taobh eile na páirce is rud is dócha amháin go bhfuil díomá orm ar leo ná níl aon liathróid. Curtha isteach fada acu. Níl aon bhróig curtha le aon liathróid fós isteach sa líne lánthosach so níl aon seans tugtha dos na tosaithe scór éigin a dh'fháilt. Milo McNamara ar an liathróid anois agus níl éinne fágtha istigh ag Thiobraid Árann. Raghaidh siad siar arís. Uimhir 6 ansan, captaen an fhoireann Billy Tierney, cúpla scór deas fachta aige sa chéad leath, níl aon scór fachta sa darna leath aige, is bhfuil sé sin buaite thar n-ais ag Corcaigh? Níl. É fachta aige fear lár na páirce Seán Lewis, tá sé sin cluiche maith imeartha aige Seán Lewis sa chluiche seo. Fear caithfidh siad ball a dh'fháilt anseo anois. Riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ach ní is dócha gur ní ní leor é. 30 soicind le dul anois sa chluiche seo. Tiobraid Árann ag socrú síos chun scór éigin a dh'fháilt anso, an scaoil sé fé bháide n'fheadar. Is dócha go bhfuil sé rófhada amach ón mbáide. Iad ag socrú síos anois, an gcaithfidh sé an ceann seo isteach ar imeall na cearnóige nó an scaoilfidh sé féig nó raibh sé i gcomhair scór agus bhfuil an méid san déanta aige. Tá an brat bán amach in airde. Charlie Walsh arís, ceann eile fachta aige ó na ciceanna saora ach ródhéanach, ródhéanach agus ní fada uainn an feadóg deireanach agus is dócha go séidfidh sé an feadóg anois nuair a cuirfear bróig leis an liathróid seo. Bróig á chur ag Billy Curtin leis an liathróid agus mar a bhí ráite ansan, an feadóg deireanach séidte thuas anso i nDurlas Éile agus siad Corcaigh a bheidh ag dul chun cinn i gcluiche ceannais mionúir na Mumhan i mbliana. Ciarraí a bheidh leo thíos i dTrá Lí an dara lá den mhí seo chugainn. Beidh ana-chluiche ansan mar cuimhnigh siar an tseachtain seo imigh tharainn, sé Corcaigh a bhuaigh ar Chiarraí le 2-12 le 0-14 agus sinn ag súil go mór anois leis an gcluiche san. Ag féachaint síos ar na scóranna anso, bhuel, paiste mór groí scórála ag Corcaigh ansan sa darna leath agus is dócha timpeall ansan, agus ag féachaint síos, bhí 9 nóimeat is 40 caite ar an gclog agus an dhá bháide sin as a chéile, sin é an dhá bháide a chuir deireadh leis an chluiche so, caithfear an méid sin a rá, an báide sin ag teacht ó Denis Ó Mealláin agus cruinn díreach ina dhiaidh an báide ag teacht ó Seán Coakley. Chuir sé sin deireadh leis an gcluiche so agus Corcaigh amach chun cinn. Ar taobh eile na páirce bhí cúpla imreoir maith amuigh ar an bpáirc ag Thiobraid Árann tráthnóna, is fear amháin is dócha a caithfear a rá bhí an-chluiche aige ná Billy Tierney, captaen an fhoireann. D'imir sé sin go maith thiar ansan sna cúlaithe. Sa dul chun cinn is dócha ní raibh na scóranna ag teacht dóibh sa darna leath. Fuaireadar báide ó duine des na fir ionaid ansan, Charlie Grace, ach ní mór an méid é sin mar siad na báidí a chuir Corcaigh suas a bhuaigh an cluiche so agus Corcaigh Ag dul chun cinn i gcluiche ceannais na Mumhan, Corcaigh 5, 9, Tiobraid Árann 1, 11, Go raibh míle maith agaibh ar fad age baile. Ana sprioc déanta ansan aige. Gary Holland anois, an socróidh Gary síos chun an chéad scór a dh'fháilt dúinn tráthnóna, an ceann san ag crochadh istigh ansan agus bhfuil an brat bán amach in airde tá an imeacht ar an ionsaí anois, tá contúirt ag baint leis seo anois, Tiobraid Árann ag gearradh siar, an mbeidh seans ar bháide anso, an ceann san imithe isteach sa chúl agus báide fachta ag Corcaigh ansan anois, tá bearna ag osclú suas anois anso, seo chugainn Shane Ryan, Shane Ryan ag imeacht ar an ionsaí, an féidir leis scaoileadh fé go mbeidh báide tugtha aige, ní bheidh mar tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige, toradh maith ansan, teacht anso, tá sé seo ana dhainséarach ar fad leis an ciotóg. Ní raibh sé. Tabharfaidh sé pas go dtí Holland agus Holland curtha thairis an dtrasnán ansan. Scór maith aimsithe ag Corcaigh ansan. Slí nach bhfuil siad ag caitheamh cúpla liathróid isteach i dtreo imeall na cearnóige agus féach air sin mar scór. Ceann an-mhaith fachta cruinn díreach roimis leath am ansan agus a fháilt thar n-ais. Connellan cóngarach don dtaobh líne anso, an scaoilfidh sé féig le ciumhais na bróige agus an ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ar fad agus scór aimsithe ansan aige. Bhuel, tógtha ansan. An réiteoir ag scaoileadh leis go dtí so. Féach air seo mar chas anois. Bhfuil chéad scór an darna leath fachta acu? Tá sé seo amach in airde agus scór fachta ag fear a cóngarach a dhóthain do Coakley, Seán Coakley anois ar an gciotóig. Raghadh sé ar an gciotóig anso. Cuma dainséarach anseo. An scaoilfidh sé féig agus cúl fachta ag an fear dainséarach. An mbeidh scór againn? Ní dóigh liom go mbeidh agus beidh. Cheapas féin go raibh sé sin ar fóraoil. Ó, mhuise n'fheadar. Tá scór fachta ag O'Leary anois. Tá sé seo déanamh go maith sa darna leath. Seo chugainn anois an fear. Daly agus raghaidh siad isteach anso go saorálach go maith agus cúl aimsithe ansan acu. Fear an chúil O'Callaghan, O'Callaghan, tá siad ag oibriú na liathróide an-mhaith anois ar fad. Coakley amach chun deireadh anois a chur leis seo má fhaigheann sé ceann eile agus cúl eile aimsithe ag Corcaigh agus sin é. Tháinig sé isteach, déanta go hiontach ar fad aige agus uimhir 8 de pháirtí lár na páirce. Scór eile fachta anois acu. Tá siad ag casadh anois. Tá Corcaigh anois amach chun an cluiche seo a bhuachtaint. Níl siad ar fanacht. Seán Coakley, an ceann san crochta isteach trasna na páirce anso. Ag socrú síos uimhir 12, tá scór tuillte ag an bhfear seo. Caithfidh mé an méid san a rá. Go bhfuil scór tuillte ansan aige David O'Leary. Caithfidh siad báide a dh'fháilt anso. Charlie Grace, an féidir le Charlie báide a dh'fháilt? An-bhlocáil déanta aige na cosantóirí. Raghaidh sé Joe Steele an tsacair agus cúl fachta thar n-ais acu. Fan mar rá libh age baile. Tá sé seo imeacht i gcomhair báide anso. Dara Sheedy, scaoilfidh sé féig. Táim cinnte de agus féach air sin! Báite isteach sa líontán ag an fear dainséarach.